Hello, tuni kong sim ding laibu thulu pen Tongdot bu thumna, Zattang Zang, a gelh pen Reverend Thang Nen Pau. Mi minthang pawlkhatte kammalte. A beisa huna na gualzawhnate na mailam a dingin kipatna hi. David McCasland. A beisa hunte teltak thei-in gamta inla, na mailam hun ding geel khol in. Bishop Desmond Tutu. A beisa second khat lai-in na pianthak leh tuma kum 50 lai a piangthakte tawh a kibang pah na hi hi. C.H. Spurgeon. A bil hong ngatten a lungsim kong hong hon hi. David Augsburger. A cidamin kong tun kik leh ka min hong khelsak un. J.H. Cope. A gamtang a om leh a lim zong om hi. Mahatma Gandhi. A gilkial khat ngasa pia lecin ni khat khom dinga, ngasa matzia hilh lecin a khan khom ding hi. Our Daily Bread. A bucing mi na hih nop leh na gitlohnate kipuah pha den in. Our Daily Bread. A guallelte lamto ding, a gualzote pahtawi ding. Reverend Cin Do Kham, PhD. A guallelten mi siat gen uh a, a gualzoten mi siatgenna thuak hi. Siatgen pen vuiphan a cihna. Napoleon. A gualzo na hih ding hanciam kenla, mi manpha na hih ding hanciam in. Albert Einstein. A gualzoten a lamdang a sem hi tuan lo a, a sepzia uh a lamdang hi bek hi. Sir Keira. A hehhak mi pen vangliatna nei mi sangin hoihzaw hi. Zolengthe. A hoih etteh tak nuntakna in thuhilhna hoih piangsak hi. Our Daily Bread. A hoih gamtatna in paukhiat sangin khiatna neizaw hi. T.M. Tupper. A hoih gamtatna pen a mawkna suak ngei lo a, kisap huna zat theih ding a kikem vangil tawh kibang hi. Calderon. A hoih lamin la leng a sia om lo a, a sia lamin la leng a hoih om lo hi. Reverend Hau Lian Kham, D.Min. A hoih lela daihna in paukhiat sangin khiatna neizaw hi. T.M. Tupper. A hun a ukzo pan a nuntakna bup ukzo hi. Mike Murdock. A hoih lo nihna pen khemna hi a, khatna pen leibat neihna hi. Benjamin Franklin. A hoih pen ding ka lam-en a, a sia pen dingin zong ka kiging hi. Bogyoke Aung San. A khang moi kik thei ding hi leng, thugen khiamin laisim khan ning. Billy Graham. A khami taktakten kei khami ing ci ngei lo hi. Reverend Hau Lian Kham, D.Min. A khangto minam in lai sim a, lai a sim minam khangto hi. J. Gin Za Tuang. A khial ngei lote pen na a sem ngei lote hi. Theodore Roosevelt. A khialhna a pulak nuam lote khial behbeh ding hi. Confucius. A khialhna pan pilna ngahten lawhcinna tangthu gelh hi. Lloyd Curry. A khukdin thu um pan a ding mipilpa sangin sang muhzaw hi. Our Daily Bread. A kidawm mahmahte zong khial thei veve hi. Confucius. A kilelsak nuam lopa a gualzawh ding haksa hi. Babe Ruth. A kimu thei hong kilang panna tungah ding kenla, a kimu thei lo upna tungah ding in. Reverend Go Za Nang. A kimuang ngamte mah lawhcing uh hi. John Dryden. A kipan khin nasep khatpeuh in khawl hun nei hi. Seneca. A kipatna le a tawpna Pasian khut sungah om a, a laizang teng mihingte deihtelna sungah om hi. Oswald Chambers. A kiphal nuntakna Topan zang hi. Reverend Suak Za Go. A kisamte sem masa inla, a zomin a kilawmte sem in. Sir Francis. A kisincip thupha letsong in man nei lo hi. Rick Warren. A kithei lo pau tawh ka paupau leh pau kitheih lohna munah Topan hong puak hi. Sia Do Khup. A kizawh theih ding hun lai mahin zawh sawm in. McGraw. A lauhuaina tampi sangin launa lauhuai zaw hi. Reverend Suak Za Go. A lawhcingte kalsuan bangin kalsuan in. Koneru Humpy. A lawhsam 99te pen paulap a zangte hi. George Washington. A lian hamphatnate gentham lo nasepna sungah kisel hi. Rick Warren. A lian upna pen a lian ze-etna pan hong piang hi. Smith Wigglesworth. A lian pen gualzawhna pen a lian pen galdona pan hong piang hi. Kenneth Hagin. A lim na matna lamin a tak na khahsuah khak ding kidawm in. Aesop. A ling in hong sun taleh a paak hoihna tungah lungkim veve ing. Thoreau. A lungduaite singkung gahpha tawh kibang hi. Zolengthe. A lungduaiten a deih uh ngah hi. George Washington. A lungkiate gualzo ngei lo a, a gualzote lungkia ngei lo hi. Zolengthe. A lungkim zo dente kisia ngei lo hi. Lao Tzu. A manpha pen pasalte ngaihtheihna in numei khat lungtang hi. Gigi Holland. A meidawite a sih ma-un tam veipi si hi. William Shakespeare. A nem lungtang in nungak hoih ngah ngei lo hi. Fletcher. A man lo thu tampi ka theih sangin bangmah thei nuam kei zaw ing. John Building. A ngaihsutna a zang lote sila tawh kibang hi. Robert G. A neih zah tawh a lungkim lote a deih zah tawh lungkim ngei lo ding hi. Zolengthe. A neu lai-in pilna a zong lote a beisa hun a sum hi a, a mailam hun a si ahi hi. Europe's Greece. A neu mahmah hei tawh singkung khat satsat peuh leng a tawpna ah puk veve hi. William Shakespeare. A nuai-a omte a kiat ding lauhuai lo hi. John Bunyan. A maitai denpa lungkhamna a nei lo hi lo, puakzia a siampa hi. Adolf Muller. A nungta tawntung ding bangin pilna zong inla, zingciang a si ding bangin gamta in. Mahatma Gandhi. A phal pente a zawng pente hi den hi. Stanislaus. A pite lungtang khat pen a hat khut 100 tawh kikim hi. Our Daily Bread. A sang penpa a niam pen le a mawh pen hong suak hi. Our Daily Bread. A piangna khat peuhpeuh a kip ding a piang hi loin a kikhel dinga piang vive ahi hi. Dr. Cloud. A pualam muhna bek tawh na lungsim bawl kei in, Saint Just. A pualam thupiangte na kep theih loh hangin a sunglam thupiangte na kem thei hi. Wenoyen. A sangzaw kituhna ah buaina om a, a niamzaw kituhna ah thupha om hi. Reverend Tuam D. Min. A sem ngei lote lawhcing ngei lo hi. Emmett Campbell. A sihna singlamteh sangin a thokik Jesu ethuai zaw hi. P.R. John. A sung thu thei lopi-in a tuamna enin gen seken. Jai Meli Correct. A tang mahmah na mailam pen mei bang a zing na nunglam tawh tehkak ken. Danish Dehan. A tamzaw kisiat genna ten hong kem a, kiphatna in hong susia zaw hi. Siat gen pen vuiphan a cihna. Norman Vincent Peale. A tapa thu a theipa pen papil hi. William Shakespeare. A thei lote paupau a, a theite paupau lo hi. Lao Tzu. A thupi pen hun khat om a, tua in tu laitak ahi hi. Leo Tolstoy. A tangzai ngaihsutna in na lianpi piangsak hi. William Hazlitt. A thak ngaihsutna pen kuaman ki-um zo loin kilangpan thei hi. Tua pen mi tampi in a theih nai loh man ahi hi. Titus Evius Lilly. A thanem thu um mi khat in thu a nget ciangin Satan lau in ling hi. John Wesley. A zak khempeuh a um pahpahten na hoih bangmah sem thei lo hi. Petronius. Alu pan nek theih 300 val ka bawl theihna pen Lai Siangtho ka ngaihsutsutna pan ka ngah ahi hi. George Washington Carver. Abraham Lincoln innkangpi a tun manin mi thupi hi lo, a tupna a thupit man hizaw hi. Dale Carnegie. Adolf Hitler pen leitung bup galpa ahi hi. Winston Churchill. Akpi in a tui a keuh dong a op bangin na vision a tangtun dong antanna le thungetna tawh op in. Reverend Yonggi Cho. Amah le amah a kimuang lote lawhcing ngei lo hi. Herb Tro. Amah sangin hoihzaw tuan keng, mawhnei khat hi lel ing. Judah biakna makai khat. Amah le amah a kimuang ngamte lawhcing a, amah le amah a kimuang loten midang muan nei lo hi. John Dryden. Amah le amah a kimuangte kiphasak ngei lo a, zong maizum se lo uh hi. Reverend Cin Do Kham, PhD. Amah le amah a kitelte kiphasak ngei lo hi. John Flavel. Amah le amah makai a kipiaten Jesu nungzui lo a, mite zong ama nungzui suaksak nuam hi. Bill Bright. American-te khapi kimkot in a len laitak Zomi pawlkhat khapi in kimkot hi. Reverend Job Thawng No, DD. An ne dingin nungta kenla, nuntak nadingin an ne in. Lao Tzu. An lak hunah na lungdam theih nadingin an late pawm in. Dr. John Higgins. Antang cih pen an bek a tang hi lo, a hoih lo khempeuh nialna hi. Alon Daves. Angsung theihna pen hatna teng a sisak ihmutza hi. Knut Rock. Awngvang neu cikin tembaw lianpi siasak thei hi. John Bunyan. Awging sangin khuavak manlang zaw ahih manin humpinelkai hawk i zak mahin khuavak i mu ding hi. Dr. Jugi Nash. Bangtan Pasian na sem cih sangin Pasian ading bangteng sem cih thupi zaw hi. Reverend Hau Lian Kham, Dimin. Biakinn a tung ngei lote laihawm bekin khel zo hi. Our Daily Bread. Bangmah sem loten lelh a neih loh bangin zawh zong nei lo hi. Zolengthe. Bangmah lo ah bangmah kingah lo a, haksatak hanciam khit ciangin lungdamna lian pen kingah hi. Kim Wo Chong. Bangzah nei ka hiam cih sehseh kenla, bangzah piakhia ka hiam cih seh in. Reverend John Megolera. Belkhai sunga tui uih sungah tui i sunthuah sangin belkhai hawm dim leng hoihzaw hi. Adoniram Judson. Biakinn sunga pukte sangin a pualama pukte lunghimawh zaw in. Sia Do Khup. Biakna kihel lo pilna pen khebai hi a, pilna kihel lo biakna pen mittaw hi. Albert Einstein. Buaina lian maw neu cih sangin koici phut cih thupi zaw hi. Ferdinand. Ci bangin tui suak ngam peuh leng miten Jesu mu hi. Sen nungak Sang Mangnu. Cidamna pen hauhna khempeuh lakah hoih pen hi. Ralph Waldo Emerson. Cikmahin kuaman hong pahtawi lo ding theisa in na sem in. Alun Davies. Damtak nial inla sep ding manlang in. Bret Harte. Diktatna in gam ki-ukzia hoih pen ahi hi. Benjamin Franklin. Ei bek i lungkham sangin midang tawh lungkham hoihzaw hi. Marilyn Monroe. Ei Germany te leitung a uk dingte hi hang. Adolf Hitler. Ei lamah Pasian pangsak loin Pasian lam i pan ding hizaw hi. PR Trevor Bucknell. Ei le ei kikhem sangin a buaihuai zaw om lo hi. Our Daily Bread. Ei le ei i kineu muh leh nasep kipan nai loin a lelkhin i hi hi. TCF. Ei le ei kihonkhia zo zah dingin mihoih i om kei a, Pasian hotkhiat lah ding misia i om kei hi. Our Daily Bread. Ei mopawi ding suattoh theih hi. Kha nasep pen suattoh theih hi lo ahih manin na ngak in. Kha giat. Charles G. Finney. Ei sep ding vaipuak pen vanah mi a kibehlap nading le hell lut mi a tawm nading ahi hi. Reverend Dam Suan Mung, DD. Ei tapidawte ki-itna pen zai-in dai a, leitung ki-itna pen toi-in thuk hi. Reverend Simon PKN No. Ei tawh kituak lo, theih zawh loh dingte theihna pen pilna hi. Confucius. Elijah in a za laih ding Lai Siangtho sang pan mu loin lo lai pan mu hi. Reverend Khai Khan Suan, DD. En nate ahi ding bangin i mu thei kei a, ei hihna bangin i mu hi. Anais Nin. Etteh hoih kammal khat in zavei thuhilh sang man nei zaw hi. Our Daily Bread. Europe gama sum khempeuh hong kipia ding ahi phial zongin Piangthak lote sih mu nuam nawn keng. France zato siamahnu. Gabriel banga thugen sangin Danzila banga thugen utzaw ing. D.L. Moody. Gal kidona phual sangin Lai Siangtho hangin sisan tam luangzaw hi. Napoleon. Gal om kei leh kidona om lo a, kidona om kei leh gualzawhna om thei lo hi. Our Daily Bread. Gal kidona pan sangin zu in mi tam sisakzaw hi. General Pershing. Galhangte mi sang hangzaw tuan lo a, mi nungah minit 10 bang a pang ngam laite hi. Ralph Waldo Emerson. Galhiam tawh a si sangin nek le dawn tawh a si tamzaw hi. William Oster. Galkap mangte phuh gam pen hun khat ciang kisia a, Jesu phuh gam pen tuni dong kip hi. Napoleon. Gam uk thuneiten thau tawh mi that a, pastorte le phungziten a lei uh tawh mi that uh hi. German mipil khat. Gam khat hoihna pen mimal kim hoihna hang hi. John Stuart Mill. Gam khat uk sangin tate uk haksa zaw hi. Tony Blair. Gam ki-ukna ah ki-ukzia policy hoih a kisap zahin makai hoih zong kisam hi. Napoleon. Gam khat luhek zia in nuntakna seh li suah seh thum ahi hi. Emold. Gamtatna om lo biakna pen gah nei lo singkung bang hi a, biakna om lo gamtatna pen zung nei lo singkung bang hi. Harold W. Rupp. Gamtatna pen ngaihsutna kamphen hoih pen hi. Luke. Genthei in na pian leh nang khialhna hi lo a, genthei in na sih leh nang khialhna ahi hi. Bill Gates. Gensiatna pen pause loin om hihchiatna tawh kizo thei hi. Aristotle. George Muller min bei henla, Jesu Khazih minthang zaw hen. George Muller. Gim thuak lo gospel pen gospel taktak kici thei lo hi. Reverend Hau Lian Kham Dimin. Guallelhna le lawhsapnate Pasian deihna theih lohna pan kipan hi. Reverend Thuam Dimin. Guallelhna pen gualzawh nading bulpi hi. Henry Wood Beecher. Gualnopna pen nuailam pan hong pai a, gualzawhna pen tunglam pan hong pai hi. Reverend Ang Mang, PhD. Gualzawhna pen a kimu thei lo nate pan muhkholhna hi. Zolengthe. Gualzawh nadingin pilna 25, hanciamna 98% hi. Thomas Edison. Gualzawh sangin mipha hih ding hanciam zaw in. Albert Einstein. Gualzawhna kipsakna in pianpih pilna le sintawm pilna hi loin lungkia lo a sepna ahi hi. Warren W. Wheeless. Gualzawhna le guallelhna pen vanlom khat sungah kitun khawmin hong pai hi. Our Daily Bread. Gualzawhna pen lungduaina le thuakzawhna sungah kisel hi. Our Daily Bread. Gualzawhna pen pilna le zaliatna hang hi lo, lungtang hizaw hi. Reverend Gin Khan Khual, PhD. Gualzawhna pen tuntom le tunsau tawh kisai loin lungsim tawh kisai hi. Napoleon. Gualzo ding a kigingte mah gualzo hi. Ralph Waldo Emerson. Gup ngah lo dingin Mosi kiang i zuat phot kei leh Khazih kiang kitung thei lo hi. John Staff. Gupna pen a khonkhong hi a, nungzui suahnop le neih khempeuh tawh lei kul hi. Billy Graham. Gupna thu i theih hun om a, gup ngah lam kitel hun om hi. T.N. Pau Tawng, delete. Hai mah si teh ci ken, i muhzia kibang lo hi. Menzipa. Hai gah pen ama ading hi lo, midangte ading ahi hi. Alun Dives. Hai kung in kung dangte gah le gah loh ngaihsun lo hi. Alun Dives. Haksatna cih pen na tupna mun en loin na khuadak teh na muh teng ahi hi. Henry Ford. Haksatna i tuah ciang lawm hoih kimu pan hi. Quintus Fannius. Haksatna pen a sangzaw mun tun nading kahlei hi. R.A. Torrey. Haksatna in thahatna le cimna piangsak hi. Scott Peck. Haksatna le buaina ten phattuamna neitek hi. Charles H. Spurgeon. Haksatna in mihingte hong siasak zo lo a, nopsakna le cihtheihna ten hong siasak zaw hi. William Barclay. Haksatna in thu hong ngensak a, Pasian tawh hong kinaisak hi. C.S. Lewis. Haksatna khempeuh kizo thei hi. Na zawh loh na lungsim hi. Theodore Enville. Haksatna na thuak nop kei leh pi 6 pi 3 singkuang sungah lum in. Mark Twain. Haksatna pen Pasian in a it a tate a hoihzaw dingin hong puahna hi thei zaw tawntung hi. Henry Ward Beecher. Haksatna phukha lo hauhna man taktak lo ding hi. Reverend Yonggi Cho. Haksatna sungah a lamdang hamphatna kisel hi. Winston Churchill. Haksatna samse dah in, pelh zong sawm kenla na zawhzia ding kisin zaw in. Peter Wickrok. Haksatna thuak ding a kihta luaten a thuakthuak ta uh ahi hi. John Stuart Mill. Haksatna pen Pasian in hong hepsak kei leh na pelh nading hong huh ding hi. Our Daily Bread. Hamphatna liante vanneu bangin melselin hong pai thei hi. Rick Warren. Hamsiatnate singlamteh ah bei hi, ci-a ut banga tat ding hi lo hi. Reverend Ang Mang, PhD. Han pen lamtawp hi lo a, nuntak kipatna hizaw hi. John C. Maxwell. Hauhna liatnate tawmvei sung hong leng lapak hi bek hi. Menzipa. Hauhna sangin Pasian ompihna thupi zaw hi. John White Jr. Hih zah a numei hoih amah Cleopatra bek mu ing. Caesar. Hehna pen haina pan kipan a kisikna tawh tawp hi. Pythagoras. Hehpihna pen thu hi loin mi hi a, a min Jesu hi. Joseph Prince. Hell lam manawh a pai na hih leh paisuak lel in. Winston Churchill. Hell lam manawh khamangthangte adingin nuntakna a pia thei Honpa sangin a kisap zawk uh om lo hi. Our Daily Bread. Hell pai nading lampi tampi om a, vantung tun nading lampi khat bek om hi. Our Daily Bread. Hih ciang ka tun theihna ka nu hong pattahna hang hi. D.L. Moody. Hih ciang ka tun theihna sakol lam BYG pan hi. Pu Hau Do Suan. Hih leitung bawlinn a lenpa ka beel ding hi. George H.W. Bush. Hih Sunday School a ka sep in ka nasep khosak hi. Jimmy Carter. Hih laibu sal hon ni-in ka min kilo mun lua, Jesu min kilo kei. Billy Graham. Hih nak meikhu pai nading hileh Pasian in to vansak ding hi. Reverend Hau Lian Kham Dimin. Hih WTC a kisiat hangin i Pasian kisia ngei lo hi. George W. Bush. Hih zo kei ning cih kam a zangten amah le amah a kihamsiat ahi hi. Reverend Daniel Kane. Hih zo ning ci-a lungtupna pen na dangte sangin thupizaw cih mangngilh ken. Abraham Lincoln. Hong kigensiat ding theikholsa in na sem in. Stephen Mills. Hoih na sak khat Pasian in hoih a sak leh a hoih hi bek hi. Pastor Ngo Khua Pau. Hong kilangpanna kam khat pen galkap tul sangin kihta zaw ing. Napoleon. Hong kigensiatna kammalte hangin kipuahphatna le khantohna tampi ka ngah hi. Napoleon. Hong kigensiatnate ahi takpi ahih leh kikhel in, ahi lopi ahih leh mangngilh in. Harry A. Ironside. Hong kihehpih sangin hong haza leh hoihzaw hi. Herodotus. Hong kiphat ciangin lungdam lua kenla, hong kigensiat ciang zong lungkia tuan kei in. Reverend Cin Do Kham, PhD. Hong langpan khempeuh ka lawm bawl a, ka lawmte zahtak bawl ka hih manin hong it lo om lo hi. Alexander the Great. Hong piangsakpa a kitheihmawh bawlte micim suak ngei lo hi. Julie Ackerman. Hong siat gen dente pen hong eng teng le hong dem zo lo teng hi. Benjamin Disraeli. Hong thuk zo lo ding mizawng khat huh loin nitum sak kei in. Joel Osteen. Huihpi hong nun leh lunghimawh ken, Pasian in guahtui hong puak ding hi. Reverend San Cung Nung. Huihpi in singkungte zung thupi khasak a, a bul kip semsem hi. George Herbert. Hun a mawk beisakte amah le amah a kihing thah ahi hi. Our Daily Bread. Hun a mawk beisak pa maih a sapa mipil hi. Dante. Hun na zatkhialh leh hun in zong hong zangkhial ding hi. Our Daily Bread. Hun lap loh lak pan gupna hun lap loh ding dahhuai pen hi. Reverend Tuan Suan Dal. Hun nunung ciangin Pasian nasemten thungetna sangin TV etnan a hun tamzat zaw ding hi. David Wilkerson. Hun pen sum sangin manpha zaw hi. Na mawk beisak le na nuntakna hong susia tawh kibang hi. John Hagin. Hun hoih in na kong nihvei hong kiuh ding lamen ken. Chamfort. Hun hoih pen zingsang nisuak tawh kibang hi. Sawtpi na ngak leh lap nawn lo ding hi teh. William Arthur. I ankuang thudon loin nasep dang tawh i thuah hang kilawhcing tuan lo hi. Sia Neng Do. I biak Pasian khat, i gal khat, i nasep khat ahih manin i kipawl loh phamawh hi. Reverend Simon PKN No, PhD. I biakna in i kampau, i gamtat le i nuntakna khempeuh hong khel hi. Reverend Kam Khua Thang, DD. I deih i neih kei leh i neih i deih kul hi. BZ Robertson. I galpa a liat mahmah le i zawhna lian mahmah ding hi. Reverend San Cung Nung. I galte tung pan pilna tampi kingah thei hi. Ovidius Nosa. I gam pan bang ka ngah diam ci kenla, i gam a ding bang ka sem ding hiam ci-in. John F. Kennedy. I gam puah nading kumpi sum a kicin kei leh kei aituam sum tawh behlap ning. US President Reagan. I haksat ciang thu ngen pan loin haksatna tawh i kipelh nadingin thu i nget ding ahi hi. Reverend Cin Do Kham, PhD. I itte thu kimang, i muhdahte thu kikan hi. Reverend Cin Khua Zam, DD. I haksatnate pen a sangzaw mun tun theih nading a hong kidawhkah leicialte hi gige hi. R.A. Torrey. I lawhcinna thusim pen nisim i hun geelna pan kimu hi. Tar Shute. I hau pah, i nuamsa pah kei zong Jesu nung a zui dingin khensat photphot ni. Reverend Dam Suan Mung, D.D. I kammalten mi liamsak thei, nasak thei ahih manin kidophuai mahmah hi. Confucius. I lawhsapna khempeuh thu i ngetlah man hi. Kenneth Copeland. I kheten leisik kha mah dinga, ahi zong i lungsim in vandawn a holh ding ahi hi. Joyce Meyer. I mailam pen kuaman hong khaktan thei lo hi. Leon Gambetta. I kikholhpihte tawh thuhoih lamah kithutuak loin i tangkai den le a gina lo i hi hi. Reverend Thuam Dimin. I kisapte ei kiang hong tun ma-in Pasian in singlamteh tungah a baihsan koih hi. Dr. Terry Horner. I lawhcin pian le hong kisiat gena, lawhcing zaw lai leng hong kilang pan hi. Joseph Stalin. I lungsim pen gilpi tawh kibang hi. Bangteng thun cih sangin bangteng tha le zungin pai cih thupizaw hi. A.J. Knack. I mai-ah kal tampi a pai khin Kawlgam kum 10 sungin i phak nadingin delh ni. Lee Kuan Yew, 1965. I ngahte phawkin i piakkhiatte i mangngilh ding ahi hi. Reverend Job Thawng No, D.D. I muante muan hong bat loh ciangin kikhasia thei hi. Topa muang leng khasiat nang om lo hi. Reverend Cin Do Kham, PhD. I neih khatpeuh lungkimna in hauhna lianpi ahi hi. Caesars. I neih loh khatpeuh kisum ngei lo hi. Isaac Walton. I nopsak laitak Pasian hong hopihna muktum bangin kiza a, i haksat hun ciang a kammal siangtakin kitel hi. C.S. Lewis. I nuntakna le i kampau tawh tehci dingin hong kisam hi. Reverend Tin Maung Tun. I nu le i pa hong bei taktak ciang, tagah i hih lam kitel deuhin, hong it taktak le hong it taktak lo kitel sa ing. Reverend Simon P.K.N. No. I nuntakna Lai Siangtho tawh tehkak ding hi a, Lai Siangtho pen ei deih danin kaih ding hi lo hi. Anne Lamott. I pawlpi minte ngaih thei mahmah, i thuhilhte zong hoih thei mahmah ahih teh, tua danin nungta pah ni. Reverend Gin Khan Khual, PhD. I piakkhiat teng kimanawh dinga, i khol teng kinusia ding hi. John Wesley. I sangkah sung i nuntak haksa pian le lai deihna omzaw hi. Reverend Do Suan Mung, DD. I sep ding pen gamlapi-a omte hi loin i kianga omte ahi hi. Thomas Carlyle. I sep ding khatpeuh ah bangcih leng hoih ding cih lungngaihna thak nei leng khangto ding hi hang. Reverend Simon P.K.N. No, PhD. I taten i khekhap khempeuh hong zui ding hileh i phal loh a om diam? Reverend Khai Khan Suan, DD. I theih nai loh mailam hun adingin na khempeuh a thei Pasian i muang hi. Dace Brano. I thungetna ah i thudon loh khat pen mawhna pulakna ahi hi. Kim Butts. I vision adingin thu ngen leng Pasian lian semsem a, Satan neu semsem hi. Reverend Miu Chit. Innkuan sungah a kisam pen sum hi loin Jesu hi. Reverend Kelton. I zawnna pen i pianpih hi loin i sep ding zah i sep loh man le i thadah man ahi hi. Mother Teresa. India gam nam kideidanna le a hau a zawng kideidanna pen Jesu bekin puah zo ding hi. Mahatma Gandhi. India ten a hauhna uh khang sagih khom a, Mikang ten a pilna uh khang 20 khom hi. Reverend Thuam Di Min. Inn pen khut tawh kilam a, innkuan pen lungtang tawh kilam hi. Dave Drive. Innkuan nuam pen kawlgit nangawnin nuam a sakna mun hi. Billy Graham. It ding na ut leh it masa in, it theih dingin om in. Benjamin Franklin. Itna hawmkhia leng tam semsem a, cilbawl leng kang semsem hi. Cowper R. Flint. Itna in piakkhiatna ah ciangtan nei lo hi. Reverend Suak Za Go. Itna neih lohna pen nungtolhna lim ahi hi. A.B. Simpson. Itna lakkhia lecin na lungdam semsem ding hi. Hih pen baih mahmah a zong haksa mahmah hi. Michael Leoring. Itna le mawhmaisakna i neih hun pen Pasian tawh i kisut pen laitak ahi hi. Our Daily Bread. Itna neih nading thu ngen kenla, na neih itna zangkhia in. Kenneth Hagin. Ka hauh hangin mi genthei pen hing. John Jacob Astor. Ka hauhna pen ka van gikpi hi. W.H. Vanderbilt. Ka hauhna sangin midangte ading a nasep in ka lung hong nuamsak pen hi. Aziz Washington. Ka inn taktak pen vantung hi a, tua ka tenna inn zong ka lobuk hi lel hi. Billy Graham. Ka lawhcin nadingin ka lawhsam hi. Thomas Edison. Ka laisinna tawh Jesu ka thei a, ka khuk tungah amah tawh ka kithuah uh hi. Reverend Cin Do Kham, PhD. Ka lau tawntung khat pen Pasian mindai nading na khatpeuh ka sepkhak ding cih ahi hi. Billy Graham. Ka lawhcinna thusim pen nu hoih ka neih man hi. Timothy Dwight. Ka lupna pen biakna tau hi a, kei pen biakna tau a kigo tuuno ka hi hi. Watchman Nee. Ka mai-a tona pen cikmah hunin ka nial ngei kei hi. John Kemp. Ka muhdahpa tungah itna nong piak mateng khukdin suak ning. Billy Graham. Ka tupna ka ngimna sang ahih manin mite sangin thu ka ngen zaw a, Lai Siangtho simna le thasanna ka nei zaw hi. Reverend Yonggi Cho. Ka nopsak lawh a, ka gentheihpih phial zongin ka sih dong thuman takin Topa na ka sem ding hi. David Livingstone. Ka nuntakna hong lungmuangsak ka laibute India hauhna tawh khek ngei kei ning. Edward Gibbon. Ka pa citakin thuman ahih man ken thupha ka sang hi. Joel Osteen. Ka mit tawh ni thum sung bekbek mu thei leng ut lua ing. Helen Keller. Ka pianthak ma-in singlamteh zuanin ka sem a, ka pianthak khit ciangin singlamteh panin ka sem hi. D.L. Moody. Ka sep ding khatpeuh minit khat nangawn val khongsak loin ka sem hi. Porian Adams. Ka siapa ngiat un ngen ahih manin ko zong ka ngelh loh uh phamawh hi. Reverend Yonggi Cho pawlpi mite. Ka sia thupi pen ka nu hi. Winston Churchill. Ka sih ciang na dah lua kei un, ka manawh lam na lim ngaihsut zaw un. William Barclay. Ka sih ciangin ka inn sungah sum pek sagih na muh uh leh damiahpa hong ci un. John Wesley. Ka sumbawm mansuah leng an nek khat ka ngawl ding a, ka minsia leh khantawnin an ka ngawl ding hi. W. Shakespeare. Ka ta aw, Pasian zahtak inla, Zu dawn peuhmah kei in, tua hileh na ma pai ding hi. Abraham Lincoln nu. Ka tembaw bawl Titanic pen Pasian nangawn in tui sungah tumsak zo kenteh. Thomas Andrew. Ka thuak ze-etnate in Pasian thuthuk hong hilh ka siate hi. Martin Luther. Ka tukkhak ciangin ka hanciam kik hi. Nick Jujus. Kamtam paute tampi khial a, pau ip theite mipil hi. Our Daily Bread. Kam bek tawh gengen sangin sepkhiatna in muibun zaw hi. Benjamin Davis Jr. Kam bek tawh thupha kipiak hun hi nawn loin khut tawh kipiak hun hi ta hi. Reverend Lah Mint. Kam khat ka paukhiat ma-in genhuai maw, genhuai lo ka kidong a, tua ciang ka gen nawn kei hi. D.L. Moody. Kammal khat tawh mipil le mihai kikhen thei ahih man kampau kidophuai hi. Confucius. Kammal pen galhiam hoih pen hi. Pope thuneihna pen galhiam hi loin kammal ahi hi. Joseph Stalin. Kamsiat hun ciangin lawm hoih kimu pan hi. Quintius Firmus. Kanaan nupi nun ui dinmun tawh a nget leh ngah hi. Reverend Khai Khan Suan, D.D. Kawlmi khat ngah ding sangin sahang kam sunga a hatang khat bawh ding baihzaw ding hi. Adoniram Judson. Kawl ngian pen Kawlte bek mahin thei hi. U Miah Thui. Kawl zia na zuih leh tungsiah maipha na ngah ding a, Jesu zia na zuih leh Pasian maipha na ngah ding hi. Mercy Man Khan Niang. Kawlgam Pasian nasemten lungdamna thu a tangko loh leh mipiten siate a kawk ngam uh lamdang sa ing. Reverend Yonggi Cho. Kei siat nading ahi zongin nang deih bang hi ta hen. Dr. E.T. Kerr. Kawlgamah singlamteh ka phuh khit mateng taisan kei ning. Sangmang Adoniram Judson. Kei kua hi a, koi lam zuan ka hiam cih kithei in. Cing Pum Nem, PhD. Kei pilna ciang lel pen i lei tawh vut liak leng a alh milmial tawh kibang lel hi. Robert Oppenheimer. Kei tangin Jesu si khin, lungdam sing. Charles H. Spurgeon. Nang sep ding ken thei in, nang sep ding ken thei napi-in, ei sep ding en i thei kei hi. Kha Siangtho dot ding hi. Alun Dives. Kei tung a hong piang khempeuh Khazih lim ka sut nading a Topa hong piansak ahih lam thei ta ing. Au Tozer. Ken bangmah hih thei keng cih pen Pasian bilah a khum mahmah la hi. Watchman Nee. Ken mawhna thu ka ngaihsut nading le mawhna ka bawl nading hun nei keng. Billy Graham. Kha sung picin nadingin lamdawt om lo hi. Our Daily Bread. Ken thu kong ngetsak loh man hi, ka mawhna hong maisak in. Dr. Mark Buntain. Kha lamlahna a hat nadingin pumpi kep masak kul hi. William Proth. Kha lam gilkial dangtak taktakten van khomun Jesu bekmah lunggulh uh hi. D.L. Moody. Kha ompih pawlpi kibeel a, kha ompih loh pawlpi kipeel hi. Reverend Cin Za Lang. Kha Siangtho tawh kidim kha mite mi gensiat lam zekai uh hi. D.L. Moody. Kha vai-a kizang sisan, meikhuam, singlamteh phut cihte a kisapna mun om kha ding a, ahi zong tawm ding hi. Nashville Charles. Kham le ngun mual cia ka ngah sangin khamangthang khat man leng ka lungkim zaw hi. Matthew Henry. Khamangthang a vei lo pawlpi le gam mialah na a sem lo pawlpi a si ahi hi. Oswald J. Smith. Khazih mai-ah na neihnop nuntakna tun nei pah in. Our Daily Bread. Khamitna thupi ka sak manun ka zi tawh Lai Siangtho simna le thungetna tawh khua ka vak den uh hi. George Bush. Khang khat bek nungta ding na hih manin lungkia kenla kalsuan suak in. Richard E. Grant. Khanghamten sihna zuan a, sihna in khangnote zuan hi. George Herbert. Khuavak madeuhin khuazing mahmah hi. Thomas Fuller. Khanghamten a sepsa teng gengen a, khangnoten a sep laitak teng genin, mihaiten a sepnop teng gen hi. Our Daily Bread. Khangno kik thei ding hi leng, thugen khiamin lai tampi sim ning. Billy Graham. Khangnoten khanghamte haisa a, khanghamten khangnote haizia thei uh hi. George Chapman. Khangthakte mailam hun ding i sialsak thei a, ahi zongin mailam hun a ding i bawl pha thei kei hi. Franklin Roosevelt. Khanlawhna in la piangsak a, la in khanlawhna piangsak hi. Reverend Job Thawng No, D.D. Khasiatna le thangpaihna in Pasian tawh kilawmtatna a khaktan pen khat hi. Rick Warren. Khat veivei midangte khialhna pan pilna kingah thei hi. Henry Wadsworth Longfellow. Khat veivei ngia zualte sangin tuu gilote lauhuai zaw hi. Reverend Kam Khua Thang, D.D. Kiginkholhna pen lawhcin nading thusim hi. Henry Ford. Khate manphatna thei ka hih manin Pasian in khamangthang hong matsak kei ding leh si nuam zaw ing. John Smith. Khazih i theih pen nuntak nadingin gualzawhna thupi pen hi. J. Edgar Hoover. Khazih in man tampi a piak manin gupna a khonkhongin i ngah hi. Our Daily Bread. Khazih in leitungah singlamteh pua lo hileh vantungah kham lukhu om lo ding hi. Our Daily Bread. Khazih sihna le a thawhkikna um ka hih manin sih ding kihta keng. Billy Graham. Khazih sung pumkhatna pen khat le khat kipumkhatna bulpi hi. Parchat. Khua a mial semsem ciang vana aksi tang kilang semsem hi. Ralph Waldo Emerson. Khua a vak kuanteh khuamial a sah pen bangin na haksat pen hunteh gualzawh nading nai ta cih phawk in. Calvin Coolidge. Khuamial pen khuavak in beisak a, muhdahna pen itna in beisak hi. Martin Luther King Jr. Khuavak sung na om leh na khempeuh in hong zui ding a, khuazing sung na om leh na lim nangawn in hong zui lo ding hi. Adolf Hitler. Khuavak sungah kei bek ka pai sangin khuazing sungah Jesu tawh pai nuam zaw ing. Peter Wittrock. Khut khatah Lai Siangtho tawi-in khut khatah laibu i tawi mateng pawlpi puahphatna lawhcing thei lo hi. Martin Luther. Kidemna in hong lamsang thei a, ki-elna in hong nuailiam thei hi. TCF. Kikhelna in a zuih loh pianthakna pen kum bei khin zatui tawh kibang hi. Reverend Hen Khan Khai. Kikumkhawm diamdiam leng a hoih pen Pasian deihna hong piang ding hi. Reverend Hau Lian Kham Dimin. Kimuanna in i nuntakna a hoihzaw in khel thei hi. Mary Ann Mibley. Kimakaih zia in kipawlna lenkip hi. Tua ahih manin kimakaihna ah thumaanna le muanhuaina kisam hi. Donald Phillips. Kingaihsun kawma taina in sawtpi hong taisak zo hi. Our Daily Bread. Kiniamkhiatna tawh kihawmsak lecin Topan a itna tawh hong dim ding hi. Charles H. Spurgeon. Kiphatsakna kha gilo pen kiniamkhiatna tawh do in. Reverend Dam Suan Mung DD. Kipawkkhawma sepkhopna in hanciamna kikumsak a, phattuamna tampi piangsak hi. Isaac Page. Kiphatsakna pen mawhnate hong pianna nu le pa ahi hi. William Barclay. Kipilsak luatna in hangsanna piangsak tuan lo hi. Isaac. Kisikkikna a thudon lo pawlpi pen a lauhuai mahmah dinmunah om hi. Richard Olson Robert. Kisikkikna kammal masa pen in mawhna thamana thuak ding mah hi ing cih ahi hi. Our Daily Bread. Ko gamah sangmang 10,000 hong puak un. Japan kumpi Hirohito. Ko Beatles te pen na Topa Jesu uh sangin minthang zaw ung. John Lennon. Ko zatui dang nei se kei ung. Jesu in sihna le mawhna pan hong suaktasak cih um ung. John G. Lake. Koi lam manawh ka hiam cih na theih kei leh mun khat peuh na tung ding hi. Lawrence Peter. Kong nak khak lua ken, pai kik nuam ding hi teh. Van Donald. Kua sawl ding ka hiam cih Pasian aw za a, hih pen kei a ding hi a cite Pasian sawlte hi pah hi. Reverend Hau Lian Kham Dimin. Kuama tun ngei lohna gama mite kiangah lungdamna thu ka gen ding hi. David Livingstone. Kum 40 sung lungdamna thu ka genna tungtawnin mi khat in gupna hong ngah leh septak sa ing. Johan Fletcher. Kum 100 nungta ding bangin na sem inla, zingciang a si ding bangin thu gen in. Benjamin Franklin. Kum bangzah Pasian na sem cih sangin Pasian adingin bangzah sem cih thupi zaw hi. Reverend Hau Lian Kham Dimin. Kum tampi tangthu ka kan a, Topa Jesu sihna pan a thawhkikna pen teci kician le a muanhuai pen ahi hi. Thomas Arnold. Kumpi nasemte pilna kisam a, Pasian nasemte kipumpiakna kisam hi. Reverend Do Suan Mung DD. La a sa den thu umte Satan in kihta hi. Martin Luther. Lai a sim den mipa pen kha lam taksa lamah kuaman nuai net ngei lo hi. Horace Greeley. Lai Siangtho bekin tuni buaina vengsak thei hi. John Hagee. Lai Siangtho in Jonah in ngapi valh ci leh zong um ning. Billy Graham. Lai Siangtho in gam tampi lak zawh nading vangliatna hong pia hi. Our Daily Bread. Lai Siangtho lo tawh gam ki-uk zo lo ding hi. George Washington. Lai Siangtho in mawhna ciam un hong ci lo a, Topa hoihna ciam un hong ci bek hi. Reverend San Cung Nung. Lai Siangtho mun tampi thei a nuntakpih loh sangin tawmcik thei a nuntakpih thupi zaw hi. T.L. Osborn. Lai Siangtho pen a bei thei lo khamkhuk tawh kibang hi. T.L. Osborn. Lai Siangtho pen leitunga laibu khempeuh lakah hoih pen hi. John Adam. Lai Siangtho pen mipil suah nadingin sim in, lungmuanna ngah nadingin um inla, na siantho nadingin zui in. Jordan Van Ham. Lai Siangtho na nuntakpih nak leh zi pasal hoih, gam mi hoih, pawlpi mi hoih hi pah hi teh. Thomas Jefferson. Lai Siangtho sim ding kitheihmawh bawlna pen siatna in hong sapna hi. Pali Nature. Laisimna in micingtak hong suah a, holimna in a baihsan hong koihin, laigelhna in mi taktak hong suah hi. Francis Bacon. Laibu lo tawh nungta zo kei ning. Thomas Jefferson. Laisimna pen lungsim dam nading hi a, thasanna pen pumpi cidam nading ahi hi. Sir Richard Steele. Laibu a it lo kumpi ka hih sangin laibu a it mizawngpa utzaw ing. Lord Macaulay. Laibu dangten pilna khangsak a, Lai Siangtho in nuntakna khel hi. C.S. Lewis. Laibu hoih simna pen tanglai mipilte tawh maitang kituah a kihona hi. Diogenes. Laibu khempeuh lakah Lai Siangtho bekin pilna maan hong pia hi. Herbert Hoover. Laibu kideih leh bei a, bei leh kideih hi. Reverend Job Thawng No, D.D. Laikung pen namsau sangin hiamzaw hi. Richard. Laibu pawlkhat ciap ding hi a, pawlkhat nawmvalh ding hi-in, pawlkhat haizan ding ahi hi. Sir Richard Steele. Laisim nuam na sak masiah pil ngei kei niteh. Horner. Lametna neite a dingin lametna lianpi om hi. Jack Kinder. Laibu thak a sim ngei lo siavuanpa le Lai Siangtho a sim ngei lo makaipa kuan zuan ding hiam? John Wesley. Laileng pen huih nunna zui-in kahto lo a, huih paina lam pan phu-in kahto zaw hi. Winston Churchill. Lamtang le lamkawcik pen Pasian lampi hi. Albert Lee. Lampi a hong tawng uite den na sawm le na painopna mun tung zo lo ding hi teh. Winston Churchill. Latin America gam a piangthak 85% pen laisiamna pan ahi hi. Kenneth Strachan. Laura aw, tu laitak khua a zin hangin zingciang khua hong vak ding hi. Sangmang A. E. Carson. Lawhcin nading le lawhsap nading pen lungduai zawhna tungah kinga hi. David Suroff. Lawhcinna thusim in lungkiat ngei lohna hi. Wilma Mann Keller. Lawm aw, nang zong hih kah leitung hong kah thei hi teh. Innkangpi tunman khua-ul tampi luan kul hi. Abraham Lincoln. Lawmte aw, lampi ah tui gei-ah i do ding hi. Ka sisan, ka khua-ul le ka khetuite hong piakhia ing. Winston Churchill. Lawm thak zong inla, lawm luite nusia tuan kei in. Our Daily Bread. Leisung thuk khuat semsem leng, tui kivung tam semsem hi. D. L. Moody. Leitunga galkap hangsan tampi sangin nuhoih khat manpha zaw hi. H. Benson. Leitung sangin a nuamzaw gam tun theih nadingin Lai Siangtho bekin lam hong hilh thei hi. John Brown. Leitung tawh ka kinah vawh loh kum 12 pha ta, bangmah thei nawn keng. Billy Bray. Leitung thuphate pate sungah kisel hi. Reverend Khai Khan Suan, D.D. Leitungah lungdamna a lian pen in vantung tung ding cih hi. Robert Louis Stevenson. Leitungah a hoih a manphate kimu thei lo, kilawng thei lo a, lungsim tawh kithei bek hi. Helen Keller. Leitunga guallelhna 99% pen paulap hang hi. G. W. Carver. Leitungah i nungta a, ahi zong leitunga dingin i nungta kei hi. Harold Lindsell. Leitung mi a tamzaw in sep nunung ding sem masa hi. L. B. Johnson. Leitungah tupna nei lote mihai pen hi a, tupna a khelkhelte mi kician lo taktak ahi hi. Abraham Lincoln. Leitung bup a liangko tungah a pua Pasian in na haksatnate puazo mahmah hi. Our Daily Bread. Leitung mi khempeuh in gupna thu a zak kim mateng mi khat in nihvei a zak ding ngeina hi lo hi. Howard J. Smith. Leitung mite in ei tungtawnin Jesu mu nuam uh hi. Reverend Khai Khan Suan D.D. Lungdamna thu a gen dente lungtang sungah ni tum ngei lo hi. H.W. Beecher. Lungdamna thu a gen lo pawlpi a si hi a, lungdamna thu a gen lote a piangthak lo le a nungtolh ahi hi. Charles Finney. Lungdamna thu in mite lametna neisakin a pukte phonga a thahatte lungdamsak hi. Billy Graham. Lungdamna thu tangko ding piangthak khempeuh vaipuak hi. Na kuan kei leh mi na cial kul ding hi. Oswald J. Smith. Lungdamna thu tangko pen pawlpi nasep thupi pen hi a, sumpi kicin ciang bek a sep ding hi lo hi. Reverend Yonggi Cho. Lungdamna thu tangko nading a hong kipia Kha Siangtho tawh nasep le phut lah nei kei niteh. Reverend J.M. Pau Pu, D.Mis. Lunggimna pen lawm le gual tawh kilawmtatna hangin bei thei a, lawm nei lote lunggim den hi. Sir Richard. Lunggulhna taktak loin lawhcinna kingah lo hi. Ralph Waldo Emerson. Lungkhamna in upna hawlkhia thei a, upna in lungkhamna hawlkhia thei hi. George Muller. Lungkia ken, lungkia ken, lungkia peuhmah ken. Winston Churchill. Lungsim hoih lo lakah launa siahuai pen hi. Shakespeare. Lungkia loin hanciamna tawh toktawlte tembaw tung kah zo hi. Charles H. Spurgeon. Lungkim lohna in a haukim lai zawngsak a, lungkimna in a zawngkim lai hausak hi. Anon. Lungngai lopi-a Lai Siangtho sim pen haizan lopi-a an nek tawh kibang hi. Our Daily Bread. Lungno pawlkhat in a omna singkung mel a sut bangin tapidawte in Khazih mel i sut ding ahi hi. William Barclay. Lungnopna a susia theite pen lunghihmawhna, lungsim vangik le patauhna cihte hi. Charles Swindoll. Lungsim khempeuh tawh Pasian muanna in lungdamna, lawhcinna le deihteng cinna lampi hi. J. Edgar Hoover. Lungsim ngaihsutna hoih pen thu theihna sangin thupizaw hi. Albert Einstein. Lungsim picingten thupaizia kikum a, a laihawlten a thupiang kikumin lungsim toiten a mi kikum uh hi. Socrates. Maban lian na neih leh tua in hong phong ding hi. George Muller. Mailamah koici nuntak ding cih pen Lai Siangtho bekin lam hong lak thei hi. John Bacon. Mailam US kumpi ding no teng mah na hih manun vision lianpipi hong nei un. John F. Kennedy. Maitaina tawh na ni pan inla lawhcing in. W. C. Fields. Maizum pipi a na piak van khat in mi khat maitaisak hi. Reverend Tuan Suan Dal. Makai ut luate deihhuai lo hi. Bang hang cihleh muanhuai lo hi. J. Oswald Sanders. Makai hoih cih pen kiginkholhna a nei, sepna peuh ah a kician, mi khialhna pan pilna a lasiamte hi. Gen Colin Powell. Makai hoih in koi ah pai ding cih bek hi lo, koici tun ding cih zong thei hi. Reverend Cin Do Kham, PhD. Makai hoihten kuamah thu order pel ngei lo a, thumna, hanthotna le thapiakna kamte zang hi. Abraham Lincoln. Makai khat a dingin a lauhuai pen in keimah ahi hi. Reverend Chin Do Kham, PhD. Makai khat in a mite koi lam zuatpih cih a laibu sim tungtawnin kikhensat thei hi. Canon Yates. Makai khat in makaih siamna a neih ding kisam hi. John C. Maxwell. Makai khat kammal in gam khat hoihsak thei a, siasak thei hi. Limtak ngaihsunin pau in. Carl Kenzamong. Makai khat nasep a thupi pen in makai dang pattahna hi. Pastor Sin. Makai na hih leh na hun le na neihsate piak kul hi. Richard Carriage. Makai lawhcing i cihte, zingsang a lolte, tupna kician neite, nasep hanciamte le a citak vivete ahi hi. John C. Maxwell. Makai na hih leh makai bangin om inla, nungzui na hih leh nungzui bangin om in. Reverend John Magarera. Makai taktak i cihte Jesu Khazih in a makaihte hi. William Barclay. Masak ding le nunun ding a khensiamte mipil hi. Benjamin Franklin. Makai tampi in siatgenna thuak zo loin puklawh uh a, ken ka pumpi kepsiamna'n ka nei zaw hi. Bismarck. Makaite'n a mite nuntak zia ding a deih bangin amah nungta phot hen. A. W. Tozer. Makaite'n na khempeuh thei khin sam lo a, sin tohtoh kul hi. Reverend Richard Carriage. Mawhneipa kidong loin ama tanga tuuno nakpi in kisittel hi. Reverend Khai Khan Suan, D.D. Mawhna dal nading a hoih pen in mawhna kihtakna hi. Our Daily Bread. Mawhna gah na deih keh huang pualamah teng in. Marlin Steen. Mawhna gei-ah na kinelnel leh ni khat ni ciang awk ding na hi. Reverend Hau Lian Kham, D.Min. Mawhna na zawhna le na lelhna phualpi pen na lungtang hi. Our Daily Bread. Mazi le Martha ten Topa Jesu a sap lai a paipah loh pen damna sang a lianzaw a pian nading ahi hi. Doctor Cloud. Mei le meikuang a kikhen theih loh bangin pawlpi le gammial nasepna kikhen thei lo hi. Emil Barner. Meigong tagahte tungah na piak leh vanah na kham inn ding a lamlam na hi hi. Reverend Job Thawng No. Melhoihna le lungsim hoih pen hauhna tawh kikim hi. Zoleng The. Mi a hazate kiamsuk a, mi in a hazatte khangto hi. Reverend Pum Khan Nang. Mi a simmawhte kiam a, mi in a simmawhte khang hi. Our Daily Bread. Mi bangzah thupi lo a, bangci mi cih thupi zaw hi. Damson Trutman. Mi dahna na thuakpih ciangin a lang a huh na hi a, mi lungdam na koh ciangin a zah nihin a behlap na hi hi. Lloyd Shearer. Mi gualzo suah ding tum kenla, mi manpha suah ding tum in. Albert Einstein. Mi hangsanten tangthu piangsak a, mipilten tangthu gelh hi. Joseph Stalin. Mi hanthawnin tha na pia kei zongin Pasian sungah nang le nang tha kipia in kihanthawn in. Pardon Amit. Mi gensiat ding na ut kei leh bangmah sem ken. Elbert Hubbard. Mi muh lohna a na omzia pen nang omzia taktak hi. John Newton. Mi muh ding pen vaipuakin ngaihsun kenla, hun manpha in ngaihsun in. John D. Rockefeller. Mi i upmawh loh pawlkhat lawhcing hi. Hard Truth. Mi khat a beisa thu pen khat a ding a mailam thu ahi hi. Real Puck. Mi khat a kipuah phat leh mi thupi suak hamtang hi. Browning. Mi khat a om nak leh hehpihna nasep ding om pah hi. Seneca. Mi khat a sih ciangin a nuntak lai-a a Topa kiang tung ding hi. Reverend Tua Khan Pau. Mi khat i mai ngat laitak sang i nung ngat ciang hong kilim-et zaw hi. Reverend Khai Khan Suan. Mi khat a kizahtakna pen a kiniamkhiatna tawh kisai hi. William Booth. Mi khat amah le amah a kimuh bang a kam in zui hi. Henry David. Mi khat haina pen mi khat hamphatna suak thei hi. Bacon. Mi khat hauhna pen a neihsa tawh kiteh loin a piakkhiat tawh a kiteh hi. Our Daily Bread. Mi khat hih bangin nungta leh na cih bangin nungta pah in. Raymond Barre. Mi khat hoih lohna ama tung gen ding haksa napi-in midang tung gen ding haksa i sa kei hi. Reverend Hau Lian Kham. Mi khat hong dotna tawh dawng kenla, hong dotna tawh khentat in. Voltaire. Mi khat in leitang a neih leh tua leitang in amah nei hi. Emerson. Mi khat in na lian khat bek mah mitsuan tinten huai sa ing. Norman Jewison. Mi khat in nasiatakin huatna a thuak phot kei leh hoihtak sanna ngah thei lo ding hi. J. Oswald Sanders. Mi khat na hawmthawh zahin thu ngetsak in. Reverend Chin Do Kham. Mi khat pen theihna in thupisak a, septheihna in thupisak zaw in, sepkhiatna in thupisak pen hi. Our Daily Bread. Mi khat tangthu pen amah a mudah khat in gelh leh kilawm pen hi. Arthur James Balfour. Mi khat thupitna a nasep tawh kiteh lo, a gamtat tawh kiteh. Junius. Mi khat tangthu na khen leh hong zahtakna kiam ding hi. Heinrich Zach. Mi khat vaipuak na piak leh thuneihna le hamphatna tawh piakhawm pah in. Zolengthe. Mi khempeuh kigualzo nuam tek napi-in a gualzo dingin kuamah kiging nuam lo uh hi. Vince Lombardi. Mi khempeuh Jesu nungzui i suahsak ding hi napi-in ei nungzui suaksak kha thei hi hang. Reverend Miu Chit. Mi kiniamkhiatte in a tangthu a man gelh ngei lo hi. Zolengthe. Mi lawhcing i cihte pen amah a kidenna suangtumte tawh bulkip a phutte hi. David Brinkley. Mi tawh kimu leng tangthu piang a, Pasian tawh kimu leng na lamdang piang hi. Reverend Pau Khan Khai. Mi mawhna bekbek a mupa pen lampi thei napi-in a pai thei lo pa hi. Kenneth Tynan. Mi min dawkte kisiat gen a, kisiat gen semsem le dawk semsem hi. Jonathan Swift. Mi minthang suah ding sang mi manpha suah ding hoihzaw hi. Albert Einstein. Mi nasep a sawlte sia, ka sep bangin sem in a cite makai. Sia David Lah. Mi ngongtat khat nungah numei khat om hamtang hi. John Lennon. Mi pen a ngahna tungtawnin kipahtawi loin a piakkhiatna tungtawnin kipahtawi hi. Calvin Coolidge. Mi pawlkhat in Lai Siangtho ahi ding bangin a up loh manin Satan in a lungnopna uh sut hi. D.L. Moody. Mi pawlkhat vantung tun ngap napi-in biakinn tung zo lo hi. Na upna in biakinn hong tut kei leh na upna a si hi. D.L. Moody. Mi pawlkhat in Lai Siangtho a lungtang sungah koih loin bizu sungah koih uh hi. Mary Jones. Mi tawh thu kisel ken, na zo phial zongin na cih hong man nop kei leh a lel mah na hi veve hi. Billy Graham. Mi thadahte Pasian in a huhzia ding thei lo hi. Reverend Ang Mang. Mi thupite bek ki-en cikin kisiat gen hi. Abraham Lincoln. Midang a theiten pilna a sin hi a, amah le amah a kitheite mipil ahi hi. Lao Tzu. Midangte thu na khen leh it hun na nei kei ding hi. Mother Teresa. Midangte ading na hoih a deihsakte amau mahmah a kipia khin ahi hi. Confucius. Midangte ading nitang a piate tungah amau ading ni tang den hi. David Jordan. Midangte ading mi kisam khat hih sawm in. Ralph Waldo Emerson. Midangte mawhna a maisak zo lote pen a tot ding leikhau a sattat tawh kibang hi. George Herbert. Midangte phattuam nading na tampi sem ning. Eleanor Roosevelt. Midangten a hauhna uh pilna zonnan nei taleh Zomiten i hauhnate kisiatnan i nei hi. Reverend Khup Zago. Midik penpa laigelh gual guk sungah sihdan piak theih nading muh ngap veve ing. Richelieu. Migilo tawh kikholh sangin ei guak om hoihzaw hi. George Washington. Mihaite a pil kisa ni lo a, a hailam nangawn thei lo hi. Reporter. Mihaite lungtang a kam sungah om a, mipilte kam a lungtangah a om hi. Thomas. Mihaiten amau khialhna pan pilna ngah a, ken midangte khialhna pan pilna ka ngah hi. Otto von Bismarck. Mihaiten siatgenna a thuak ciangin heh uh a, a pilten tua tungtawnin pilna ngah hi. Hegel. Mihauten a hauhna uh kiniamkhiatna tawh sel a, mizawngten a zawnna uh kiphatsakna tawh pholak hi. Our Daily Bread. Mihing nuntakna ah lametna nei lote pen a gui awkte sangin hamsia zaw uh hi. Zolengthe. Mihing pianzia kip loin kikhelkhel ahih manin Pasian tungah lungdam koh ding kilawm hi. Thozar. Mihing pumpi pen a etlawmten khutsiamna ahi hi. Jas C. Scott. Mihing pilna lel tawh Pasian theih i sawm pen Pasian i neusekna hi. Wernher von Braun. Mihingte a sang pen dong a kah zawh hangin sawt om zo lo hi. G. B. Shaw. Mihingte i nuntak laiteng upna tawh kinungta hi. John Gay. Mihingte khapi tung i tun thupi a, tua sangin Pasian Tapa Jesu leitungah hong kum pen thupi zaw tham hi. Billy Graham. Mihingte le miksite bek a mipihte tawh kido hi. Wisdom. Mihingte kitangsap pen pilna hi masa lo, gamtat hoih hizaw hi. Rockefeller. Mihingte i kisap khempeuh Lai Siangtho sungah kigelh hi. Alexander Cruden. Mihingte lungsim hong buaisak pen ei le ei kihawmthawhna hi. William James. Mihingte pen pianna gui tawh kisai hi. Nu hoih pa hoih pan hong piang tate mah hong hoih pah lel uh hi. Dr. Paul Poppenhuhl. Mihing in a paak en a, Pasian in a zung en hi. Reverend Hau Lian Kham. Mihingten hih theihna i percent 10 bek i zang hi. John Powell. Mihoih hih ding hanciam in, tua hileh misia khat kiam ding hi. Thomas Carlyle. Mi in hong simmawh leh sing a gahte bek kideng cih phawk in. Our Daily Bread. Mi in laibu bawl leh dollar ngah a, ken laibu ka bawl leh dula ka ngah hi. Col H. Kam Pum. Minsiatna pen paakvul tawh kibang a, palhkik zo nawn lo hi. Reverend Job Thawng No. Minthanna a zong makaipa pen Pasian kiang pan hi lo hi. John C. Maxwell. Minthanna ngah nading kum tampi hanciam kul a, minsiat nading hun tomno sung hi ziau hi. Reverend J. M. Pau Pu. Minthanna pen kham le ngun sangin manpha zaw hi. Zo Leng The. Mipil khat in hong pahtawi pen mi mawkmawk 100 in hong pahtawi sangin thupi zaw hi. Reverend Job Thawng No. Mipil na suah nop le Lai Siangtho sim inla, na lungmuan nop le Lai Siangtho cih bangin zui in. Gordon Conlon. Mipilte kam khat a pau pen kicing pah lel hi. Tagore. Mipil taktakte kipilsak se lo a, zong kiphasak se lo uh hi. Martin Luther. Mipilte muk a lungtang ah om a, mihaite lungtang a muk ah om hi. Solomon. Mipilten a sup a bainate uh thum ngei se lo hi. Shakespeare. Mipilten khial ing ci ngeungau a, mihaiten khial mahmah keng ci buabua uh hi. Mark Twain. Mipilten Jesu bia uh a, lai theiten Jesu that uh hi. Our Daily Bread. Mitkhua muh loh sangin hak gega a muh loh poizaw hi. Helen Keller. Mipite thu a ngaihsunsakpa sangin a nuisakpan metang ngahzaw hi. Malcolm D. Terrell. Mission nasep nadingin a kipiakkhia khempeuh a siangtho hi a, man neitak le thuman taka zat ding ahi hi. William Carey. Mittawte le bengawngte theih kampau in migitna ahi hi. Mark Twain. Mite awlmawh loh khat ka hihkhak ding ka lunghimawh pen hi. Billy Graham. Mi thupha i piak theih nadingin Pasian in ei thupha hong pia hi. Our Daily Bread. Mit tawh a kimu thei lote upna tawh kimu thei hi. Helen Keller. Miten mi mawkmawkin hong muh hangun Pasian in mi thupi in hong mu hi. Alun Davies. Midangten thupi hong sak theih nadingin nang le nang thupi kisa photphot in. Daw Aung San Suu Kyi. Minit khat lawhcinna in kum khat lawhsapna vengsak hi. Robert Browning. Mite pil semsem le kipumkhat semsem a, Zomite i pil semsem teh kipumkhat ding haksa semsem hi. Reverend J. M. Pau Pu. Mizawng micimawhte sum ka piak ciangin ka lungnuam hi. Rockefeller. Mawtaw a mailam i kituh a, biakinn ah a nunglam i kituh hi. Reverend Job Thawng No. Mawtaw in tate vakpih a, TV in thusia hong tun hi. Vance Henner. Mual pen Pasian hong hepkhiatsak ding um in, ahi zong tua mual tungah na kah ngei bangin kah in. Our Daily Bread. Muhdahna pen itna tawh a thuk zote, mi gualzo pente ahi hi. Reverend Tuan Suan Dal. Muhna kibang lo khempeuh na galbawl le gal na hau lua ding hi. Sen Galkap Mang, Sun Tzu. Munzang a luang gun a kawi bangin nopsakna bek a zui nuamte lungsim kawi hamtang hi. J. F. Lincoln. Na damna hanga pahtawina Pasian le mi hawmsak ken. Dr. Sian Za Kam. Na gal lian pen nang na hih lam na tel masiah supna lianpi lam manawh a paipai na hi hi. Dr. Narosa. Na gamtat le na kampau khempeuh na tangthu hi. Reverend David Sum, DCM. Na gawm khop zawh kei ding le kaikhawm dah in. Reverend Suak Za Go. Na gennop teng ngaihsun inla, na ngaihsut teng gen kei in. Mahatma Gandhi. Na geelna bangin nungta inla, na tupna bangin kalsuan in. D. Ambani. Na guallelhna pei bulh inla gualzawhna lamah hawl in. Bob Jones. Na hauhnop leh thumaanna sumbul tampi phum masa in. Henry Ford. Na hihzawh loh tungah ding kenla Pasian hih theihna tungah ding in. Reverend Go Za Nang. Na hihna taktak pen tawntung hunah om a, na pianna gam pen vangam ahi hi. Rick Warren. Na hih theihna um inla kimuang ngam in. Norman Vincent Peale. Na inn nungah han golpi bawl inla, na tung a hong khialte mawhna khempeuh vui pahpah in. Henry Ward Beecher. Na kampaute itna awnem tawh hong kilehkik hi. Richard Steele. Na inn sunga na laisuan le na limsuante na lungsim lak hi. Zolimtui. Na kalsuanna hong dal thei ding na lawmte kiang pan kihem in. Mark Twain. Na kammal zatzia na khelna tawh hih na leitung na khel zo ding hi. Joel Osteen. Na khat sepkhiatna thusim in pau loin sepna ahi hi. Our Daily Bread. Na khatpeuh tupna a om leh a piang thei lo om lo hi. Helen Keller. Na khempeuh in kizatna khat ciat nei hi. George Washington. Na khempeuh a beina hi ta na cih laitak pen a thak khat kipatna ahi hi. Anonymous. Na khempeuh makaite tungah kinga hi. A. W. Tozer. Na khempeuh ading kiging khol ing, ahi zong sihna tawh kitalsik ding kiging kha het keng. Cesare Borgia. Na khempeuh Pasian ading i sep ciangin na tampi hong sem zosak hi. Joseph Gibbon. Na khempeuh ah nih kithutuak leng midang kisam nawn lo hi. Billy Graham. Na kikholhpih tawh a kibang na hi hi. Bashnian. Na khempeuh ngah nading baih lo hi. Letsong nangawn san loh phamawh hi. Our Daily Bread. Na kipat ngam leh a lang a zo khin na hi hi. John Keats. Na kisap lei inla na deih lei kei in. Our Daily Bread. Na kisin mateng bangte ah siam cih na thei kei ding hi. Rick Warren. Na kitapna mun Jesu phopsak lecin thupha hong luang ding hi. Our Daily Bread. Na lawhcin nadingin khensatna thupi pen hi. Abraham Lincoln. Na lawhcin nadingin kuhkalna kisam hi. Mark R. Douglas. Na lei pen a hiam mahmah namsau tawh kibang hi. Buddha. Na lukhu sangin na lu a san zawk loh nadingin kikem in. Abraham Lincoln. Na lung khamsak kenla na khuk khamsak in. Reverend Hau Lian Kham. Na lungdam nop leh midang ading vaihawmsak in. Frank Typer. Na lungsim ngap zahzah sem kenla na pumpi zawhzah sem in. Reverend Suan Lam Pau. Na mai-ah haksatna mual ciacia hong phak leh nungkin kenla a dawnah kahto in. Abraham Lincoln. Na man lah leh Pasian in hong sam dinga, na man luat leh Satan in hong zol ding hi. Reverend Cin Khua Zam. Na mawhnate mihing zia tawh na sel leh thokik dinga, Pasian zia tawh na sel leh tho nawn lo ding hi. D. L. Moody. Na mel puak zia in na nasep pholak dinga, na sila lungsim in na picinna lakkhia ding hi. Rick Warren. Na min phat nop leh mihoihte tawh kikhawl in. George Washington. Na muhna le na ngaihsutna hong kikhel ciangin na kim na pama nate zong hong kikhel ding hi. Reverend Dam Suan Mung. Na neih na lamte na keng thei kei a, na kholkhol thei hi. Our Daily Bread. Na nengno khat sungah Pasian a om leh kicing hi. Oswald J. Smith. Na ngaihsutte khedan tawh gelh inla, a phiatna tawi kawm in. R. A. Torrey. Na nilkhiat nop mualpi a om leh upna tawh thu ngen lecin Pasian in leito set hong puak ding hi. Jack West. Na nuntakna ah haksatna bekbek na op-op leh lungkhamna vive hong keuh ding hi. Kenneth E. Hagin. Na nuntak sungin thuman thutak gen lecin gilopa maizum ding hi. Shakespeare. Na sel simmawhna in ni khat ni ciangin hong nesim ding hi. Our Daily Bread. Na pianthak cila na ki-apnate Pasian in mangngilh lo hi. Reverend Hau Lian Kham. Na pianthak lam na theih kei leh na pianthak loh lam kithei in. Reverend Hau Lian Kham. Na pilnop leh Lai Siangtho sim den in. Gordon Wormham. Na pianthak nop taktak leh na theologian pilna teng suahkhia phot in. Peter Bowler. Na pumpi kem in, tua mun bekah a nungta na hi hi. Jim John. Na sep na bawlna peuhah Pasian a lungkim leh tua pen biakpiak gamtatna hi pah hi. Rick Warren. Na tate kiangah apple le ciangduai koihkhawm in. Martin Luther. Na sep peuhpeuh a hoih penin sem den in, na phawk loh hang hong encik gige khat om hi. General Colin Powell. Na sep theih zah sem lopi-in thu na nget hangin Pasian hong dawng lo ding hi. R. A. Torrey. Na sumpi khiat mipi mai-ah hong kipia kik leh na sang ngam diam? Reverend J. M. Pau Pu. Na taklam khutah Lai Siangtho tawi inla, na veilamah thu kizakna newspaper tawi in. John Stott. Na tampi a semte kisiat gen a, bangmah a sem lote ki-awlmawh lo hi. Alfred Lord Tennyson. Na thungetna in nang hong hoihsak hi. Ruth Beale. Na thupit manin Pasian in hong it hi lo a, Pasian na it manin a thupi na hi hi. Martin Luther. Na up zahin na pia ngam ding a, na piak zahin Pasian thupha hong luang ding hi. Reverend Dam Suan Mung. Na ut khat na sep ciangin kuama tawsawn kul lo hi. Rick Warren. Na zi pen thazawh kenla thuzawh in. Sia Do Khup. Na van a zan nading thu ngen kenla na puak zawh nading thu ngen in. Anan. Nai 1 sung lai na gelh ding leh nai 6 sung sim in. Our Daily Bread. Nakpi-a ot sangin lim pha-in mual tam thawn zaw hi. C.S. Lewis. Nang hangin na hoih khat hong piang ding hi. Oral Robert. Nang hoih na sawm leh hong kisusia zo lo ding a, siat na sawm leh zong hong kihoihsak zo tuan lo ding hi. Eleanor Roosevelt. Nang le nang kitheitel in. Socrates. Nauluai a vei khut in leitung uk hi. Napoleon. Nang le nang na kitheih masak kei leh midangte na tel zo kei ding hi. Malcolm Ford. Nang up lohpi mi upna na gengen sangin nang upna gen suk lel ve. Reverend Kam Khua Thang. Nasep khatpeuh sepkhiat kipatna pen kam tawh gen lo a sepkhiat kipatna hi. Our Daily Bread. Naupangte kum 3 sungin a nuntak ding a lang sangin a tamzaw piang khin hi. Horace Bushell. Ngah teng tawh kikalsuan a, piakkhiat teng tawh kinungta hi. Duane Hoyles. Nang pen Billy Graham dinga kong bawl hi kei, Yonggi Cho dinga kong bawl hi teh. Reverend Yonggi Cho. Ngaihtakin ka pahtawi a, daitakin ka mawhsak hi. Catherine the Great. Ngaihsut piak sanna in siamna khangsak hi. Goethe. Ngaihsutna kikhel lopi a pilsinna pen a mawkna hi a, pilna kihel lo ngaihsutna pen lauhuai hi. Confucius. Ngaihsutna hoih a pia thei lo numei lauhuai hi. Mother Teresa. Ngaihsut piakna kinei teka a pilten tuate mangin hamphat lawh uh hi. Our Daily Bread. Ngasa na mat nop leh gunah pai-in sikkawi tawh siah in. T.L. Osborne. Ngaihsut khiatna le thusinna pen a kisepkhiat mateng a manphatna om lo hi. Ward Ming. Nikhat hong piapan a kisam ding teng zong hong pia ding hi. Gregory of Nyssa. Nikhat ni ciang leitung kimkotin lungdamna thu ka gen kawikawi ding hi. Reverend Chindo Kham. Nikhat sung na hun manpha pen in Topa tawh na holim hun ahi hi. Hudson Taylor. Nisimin midang i huh theih nadingin Pasian in hun hoih hong pia hi. Gonzales. Nicky aw, hong that lecin ka sathemten zong Nicky aw, hong it ing hong ci veve ding hi. David Wilkerson. Nuihna in zatui hoih pen hi. Norman Cousin. Nidangin tapidaw tangsuah om a, tun lawki tangsuah om hi. Reverend Job Thawng No. Nisimin sin ding, theih ding bei lo a, pilsinna le laisimna in khawl hun nei lo hi. APJ Abdul Kalam. Nitang maingat lecin khuazing na mu ngei kei ding hi. Helen Keller. Nisim na um na beel na siansak bangin nisimin Lai Siangtho tawh kisil siang in. Grandma Beaver. Nitak lumbaihin zingsang a lawlte cidamin hau-in pil uh hi. Benjamin Franklin. No tapidawten Jesu sun unla, na kampau uh le na gamtat uh tawh kituaksak un. Mahatma Gandhi. No Zomiten zawn pua zo napi uh cin, hauhna pua zo kei uh teh. Kawlgam kumpi lui U Ne Win. Nu cih kammal in i lungsim tawngah nuamna lianpi hong neisak hi. Bishop Thompson. Nu cih kammal pen Pasian min zahin manpha hi. W.M. Thackeray. Nu hoih khat pen sia za tawh kikim hi. George Herbert. Nu khempeuh kei nu bang vive hileh thonginn kisam lo ding hi. D.L. Moody. Nu le pa simmawh gen loh, a thusim lote a daupai khat zong om kei. Derek Prince. Nu om lohna innkuan pen bu a nei lo vasate omna tawh kibang hi. Anna Jarvis. Nuih buahbuah sangin lungkhamna ah thuhoih kingah thei zaw hi. James McCorkey. Nuihmai pen a kizuak hi lo a, zuak ding zong hi lo hi. Reverend Pum Za Thang. Numei khempeuh amau le amau a ithuai-in kiseh ciat uh hi. Our Daily Bread. Numei na et ciangin khatvei en inla, en kik kei in. Billy Graham. Numei pen a pasal ki-etna limlang hi. Ruth Beale. Numeite pen a gualzo nuam le a khangto nuam mahmahte hi. Malone. Numeite nasep hoih pen in kiniamkhiatna hi. Diana. Nungkum vasa bu lui sungah vasa tui mu dingin kilam en ken. Miguel de Cervantes. Nungakte aw, na nasepna kiangah sun thapai hong hamhamte ngai kei un, kialpi tunna amau hang hi. Reverend Pum Za Thang. Nungkik ding a ut lote bekin hanciamna gah ngah ding hi. Napoleon. Nungsang thute mawk paih ding hi lo a, mailam a ding lampi banga tot ding ahi hi. John F. Kennedy. Nungzui hoih ahi ngei lote makai hoih suak ngei lo ding hi. Aristotle. Nuntakna a gualzo nuamten hun sawtpi khua-ul kai-in thu a nget khit ciangin numei le zu phiat ding hi. Horace Mann. Nuntakna cih pen cihtakna tawh ei le ei dinzawhna hi. Reverend Chin Do Kham. Nuntakna hoih pen Pasian kihel loin kuaman thei zo lo hi. Our Daily Bread. Nuntakna le sihna na lei ah om hi. Joel Osteen. Nuntakna pen siksakol tawn tawh kibang hi. Na kikhuangkhoh nadingin na paisuak ding kisam hi. Albert Einstein. Nidangin nu le pa in ta 10 vak zo a, tuhun ciang ta 10 in nu le pa vak zo lo hi. Reverend Job Thawng No. Nuntakna pen zat siam leng sau hi. Burke. Nuntakna taktak pen midangte ading nuntakna hi. Bruce Lee. Nute lungtang pen tate pilna sal hi. Beecher. Nute pen vantung tawhtang kemte hi. Theodore William. Pa pen bank neipa tawh kibang hi. Anonymous. Pasalten inn lama, numeiten innkuan lam hi. Our Daily Bread. Pasal lawhcing cihte pen a panpih ding zi hoih a neite hi. George Washington. Pasian a ento denten midangte enniam ngei lo hi. William Edward. Pasian adingin pawlpi sangin a manphazaw om lo hi. Our Daily Bread. Pasian a it taktakten pawlpi a huh nading zonga, a it taktak loten pawlpi a nektum nading zong hi. Our Daily Bread. Pasian a um nu a neite mizawng kici thei lo hi. Abraham Lincoln. Pasian ading a so velvel lungtangin a hat pen gal hiam hi. Our Daily Bread. Pasian bek kihta ni, tua hileh kuamah kihtak kul lo hi. Mahatma Gandhi. Pasian deih bangin a gamtate adingin leitung pen a hoih pen le a nuam pen gam ahi hi. Our Daily Bread. Pasian deih thu na teelna tungah gamta in. Reverend J. M. Pau Pu. Pasian deih bangteng ka sem diam cih kisittel in, cikciang ka si diam ci-in khuadakdak kei in. Dr. Badcock. Pasian deihna om loin piang thei lo a, ahi zongin geel zek, hanciam zek, ngaihsut zek kisam hi. C. Thang Za Tuan. Pasian hotkhiatna thudon lohna pen siatna sapna ahi hi. Our Daily Bread. Pasian deihna theih pen pilna sang pen hi a, Pasian deih sepna pen hamphatna lian pen ahi hi. George W. Truth. Pasian geelna sungah na kihel bangin nang geelna sungah Pasian a kihel hiam? David McCasland. Pasian geelna zui-in na kalsuan leh a dang tengin hong zui ding hi. Reinhard Bonnke. Pasian hehpihna en kawmin a sianthona gen inla, a sianthona gen kawmin hong hehpihna gen in. Reverend Tuan Suan Dal. Pasian hong lahkhiatte lakah thupha suahna hoih pen hi. John Donne. Pasian hong piak kikhelna pen pualam kizepna hi loin nuntakna thak ahi hi. Ruth Mallinger. Pasian i lunggulh mahmah kei leh a aw kitel thei lo hi. Our Daily Bread. Pasian in a kibanga hong piansak ciatciat kideidan kul lo hi. Eleanor Roosevelt. Pasian in a kibang den dingin hong deih lo a, a khangto dingin hong deih hi. Dan Wilkelman. Pasian in maizumte le meidawite zang thei lo hi. Billy Graham. Pasian in a lawhcing dinga hong sap hi loin thuman dinga hong sap ihi hi. Mother Teresa. Pasian in a nasem dingin a siamte bek sam loin a teelte siam tawmsak hi. Reverend Suak Zago. Pasian in a piang thei lo nate a pian theih loh ding laitakin piangsak thei hi. Reverend Dam Suan Mung. Pasian in buainate a puahpha dingin hong lamen lo a, buaina a bawl lo dingin hong lamen hi. Anan. Pasian in ei hoih le hoih loh tungah na sem loin Pasian ahihna tawh sem hi. Reverend Chin Do Kham. Pasian in ei le ei i kiphat ding deih lo a, amah i phat ding bek deih hi. Reverend Hau Lian Kham. Pasian in damsak a, siavuanten damsakna la hi. Benjamin Franklin. Pasian in hong lamto thei a, na deih teng zong hong pia thei hi. Ahi zong a khut sungah na ki-ap kul hi. Mahalia Jackson. Pasian in hong sap nak le aman hong sik ding hi. Reverend Suak Zago. Pasian in min a ciapteh loh mi tampi nei hi. Reverend J M Pau Pu. Pasian in i nget loh thupha pawlkhat hong pia hi. Reverend Do Suan Mung. Pasian in ka kha hong gum a, golf in ka pumpi hong gum hi. Billy Graham. Pasian in na sepna sangin na hihna lunggulh zaw hi. Rick Warren. Pasian in ka na kum bangzah sem hong ci lo ding a, kha mangthang bangzah man hong ci ding hi. Reverend Pau Lian Mung. Pasian in Lai Siangtho sang siapi dingin kei hong sam hi. Billy Graham. Pasian in mawh nei khempeuh hell sungah koihin mihing dang bawl thei hi. Mihing dang bawl loin mawh neite hong gumkhia hi. Reverend Pau Khan Kam. Pasian in mi cingtak lote sungah a vangliatna a sunsuk pen a lungkim mahmah hi. Rick Warren. Pasian in nang hong it bangin midangte zong it in. Saint Augustine. Pasian in mi khempeuh sia dingin hong sam loin a tamzaw thungen dingin hong sam hi. Reverend Chin Do Kham. Pasian in mi lo tawh na sem thei lo a, miten zong Pasian lo tawh bangmah sem thei lo hi. Reverend Suak Zago. Pasian in mipilte zang napi-in a kipilsakte zang lo hi. Reverend Hau Lian Kham. Pasian in na degree le na sumbawmte hong etsak lo ding a, na meima pawn hong etsak ding hi. J.C. Penney. Pasian in na thungetna hong dawn ding sangin nang hong lunggulh zaw hi. Alun Deeps. Pasian in na deih pen hong pia ning cileh mi khempeuh piangthakin leitung tawh a kikhen mi tampi ngen ning. John Wesley. Pasian in na huan ding an hong pia a, na huan ding hong ngak hi. William Arthur Ward. Pasian in na lamdang a bawl ma-in mite muhna ah a haihuai tawh a kibang na sem thei hi. David Wilkerson. Pasian in na lamdang a piansak nop ciangin haksatna tawh pan thei hi. George Muller. Pasian in ngakkhuk kem bek hi lo, ngasa a man dingin hong deih hi. Rick Warren. Pasian in thupha hong piak pen nang hoih man hi loin ama hoih man ahi hi. Joseph Prince. Pasian in tulaitak hehpihna hong pia a, mailam a dingin vangliatna hong pia hi. Our Daily Bread. Pasian in sep theih loh nei lo a, sep loh nei thei hi. Pastor Kap Than Kam. Pasian in tui pek siam ding hong deih man khat veivei tuikhuk sungah hong khia thei hi. Harold Lindsell. Pasian in Jesu hangin minam lianin hong bawl zo hi. Zat siamin kep siam ni. Reverend K.L. Thang. Pasian kammal bek ci a, kha pom lote sehnel gam khualzin bang ding a, kha bek ci-in Pasian kammal a thudon lote huihpi in a suksiat inn bang ding hi. Homer Duncan. Pasian kammal pen a muat thei lo khomun ahi hi. Our Daily Bread. Pasian kei tawh hong omkhawm den ahih manin diksa pen ing. John Wesley. Pasian in Zomite hong lamto bek hi lo, hong lawnto hi. Reverend J.M. Pau Pu, D.Mis. Pasian khut sung pen a lungmuanhuai pen mun ahi hi. Our Daily Bread. Pasian khut ma na muh theih kei leh kha mittaw na hi hi. Our Daily Bread. Pasian kiang pan na lianpi lamen inla, ama ading na lianpi sep sawm in. William Carey. Pasian koihna munah a sathau nilhna ngahte mi hampha pente hi. Reverend Go Za Nang. Pasian kumpi gam sungah nasep ngah lo om lo hi. Reverend Suak Za Go. Pasian lawm hi semsem lecin ama kinte na kin ding hi. Rick Warren. Pasian le Lai Siangtho lo tawh leitung ki-uk zo lo hi. George Washington. Pasian lunggulhna tawh nithak khat kipan in. R. Betty Hope. Pasian maipha in thu kikhungsa heikhia in nang adingin vangsak ding hi. Joel Osteen. Pasian na ka sepna ah hih zah a ka lawhcinna pen ka zi hang ahi hi. Billy Graham. Pasian mangngilh liangin pilna zong kenla, pilna mangngilh liangin hauhna zong ken. Bishop Felix Lian Khen Thang. Pasian muanna in hong tawldamsak a, ei le ei kimuanna in hong tawlsak hi. Reverend Tuan Suan Dal. Pasian na pen ama deih bangin i sep nak leh aman hong vakin hong tamasak lo ding hi. Hudson Taylor. Pasian tawh a sem na hih leh na geelna liansak in. D.L. Moody. Pasian na sem ing a kiciten sum a lunggulh zahin Pasian lunggulh le leitung bup kisik khin ding hi. Reporter. Pasian phatna cih pen upna aw ahi hi. David McCasland. Pasian na pen i sepnop le sep ding om om lel a, i sepnop kei le sep ding om lo hi. Reverend Hau Lian Kham. Pasian nasem pawlkhat pulpit tung le biakinn sungah vanmi bang napi-in a pualamah dawi bang thei hi. Reverend San Cung Nung. Pasian nasem pawlkhat pen kumpi nasem ding, kumpi nasem pawlkhat pen Pasian nasem ding ahi hi. Reverend J.M. Pau Pu. Pasian nasep nadingin nusiat lah ding zaletna om lo hi. Reverend Do Suan Mung. Pasian nasepna sungah mival om lo a, ama mun lo dingpi ah semkha cih bek om hi. Reverend Hau Lian Kham. Pasian nasep pen ama deih hunin a deih bangin i sep nak leh a kisam khempeuh aman hong sik hi. Hudson Taylor. Pasian pen nawhtat ngei lo a, ahi zongin laplah ngei lo hi. Rick Warren. Pasian sep theihte sep sawm kenla, nang sep theihte Pasian sep ding ngak ken. Oral Robert. Pasian tawh holim ding na lunggulh sangin aman nang hong lunggulh zaw hi. Our Daily Bread. Pasian tawh kinai semsem lecin amah na sun semsem ding hi. Pastor Malcolm. Pasian tawh lo mi pen huih laka kipai khaici tawh kibang hi. Anonymous. Pasian tawh volleyball ka kimawl den uh hi. Reverend Bill Bright. Pasian thu na telna tungah gamta in. Reverend J.M. Pau Pu. Pasian thukhenna pen thakhat thu ahih loh hangin pel loin piang hi. Russell. Pasian tung le mite tungah thu-um khat sep theih a lian pen in thungetna ahi hi. S.D. Gordon. Pasian tungah a kipumpiakten teelkhial ngei lo hi. A.W. Tozer. Pasian tungah ki-apna cih pen laidal tungah Pasian in a ut bangbang gelhin thukim ing ci-a minthuhna hi. Curtis Hudson. Pasian upna cih pen ei a dingin a thupi penpen ahi hi. A.W. Tozer. Pasian tungah kiniamsak inla, Satan tungah kiliansak in. Our Daily Bread. Pasian tung na thuman leh midang tungah khial kei niteh. Our Daily Bread. Pasian tungah a kipumpiak miten teelkhial ngei lo a, a teel khempeuh a dik vive ahi hi. A.W. Tozer. Pasian tungah a vaiteng a ap mi guallel cih om ngei lo hi. Frederick Faber. Pasian ukna sungah lawhsapna om ngei lo a, Pasian ukna a om lohna munah lawhcinna om ngei lo hi. Burbert Ediger. Pasian zahtak leng mi i zahtakna bei hi. Mahatma Gandhi. Pasian zat dingin kilian lua thei lo a, kineu lua thei lo hi. Anon. Pastor pawlkhat a gen bangun hong nungta leh mipi in kinungdelh ding hi. Oswald J. Smith. Pau lo a daih hithiatna in holimna nam khat hi. Hazlitt. Pastor tampi in a sep ding sem loin a sep loh ding teng a buaipih manin lawhcing thei lo uh hi. Our Daily Bread. Pau ding hun a theiten daih ding hun thei hi. Anonymous. Pastor-te pen pawlpi adingin letsong hi a, pawlpi mite pen pastor adingin letsong ahi hi. Anon. Pate aw, na taten na thuhilhna hong san zawh kei leh khasia ken, amau a tate tungah na gen sawn ding uh hi. Anonymous. Pate lungdamna pen sum tampi i piak sangin a thu uh i man ding hizaw hi. Reverend Khai Khan Suan. Pawlkhat in a paak lakah a ling a om manin phun uh a, pawlkhat in ling lakah paak a om manin Pasian phat uh hi. Anon. Pawlpi a cidamsak le a thahatsak zatui in lungdamna thugenna hi. T. Studd. Pawlpi hatna le khanna pen naupangte a pianthakna hang ahih lam phawk ing. Rick Warren. Pawlpi a cidamsak le a thahatsak zatui hoih pen in khamangthang zonna le gammial nasepna ahi hi. Oswald J. Smith. Pawlpi gualzawhna le cidamna pen biakinn le miphazah tawh kiteh loin a gammial nasepna uh tawh kiteh hi. Rick Warren. Pawlpi masaten ni 10 thu ngenin nai khat thu hilh uh a, tuhun Pasian nasemten nai khat thu ngenin ni 10 thu hilh uh hi. John R. Rice. Pawlpi pawlkhatten i kilamdanna neucik a thupitsak luatna in i kibatna tampi sel hi. Reverend Job Thawng No. Pawlpi pen nu dinmunah koih inla, Pasian pen pa dinmunah koih in. Cyprian. Phat ding baih a, pahtawi ding baih lo hi. Jean Paul Richer. Pawlpi pen pilna le sum tawh a kiphuh zawh loh lam tel mahmah ing. Reverend Dam Suan Mung. Pawlpi sungah inntek lungsim hoih a, ki-innteksak hoih lo hi. Reverend Job Thawng No. Pawlpi pen sawlpi nasep a sem ding le a tangtungsak dingin a kiphut ahi hi. Oswald J. Smith. Pawlpi siaten pawlpi sunga mite sim a, vakkawn siaten pawlpi pualama mite sim hi. Thorne Rose. Pawlpi mi hoih i deih leh sia hoih i hih kul a, sia hoih i deih leh pawlpi mi hoih i hih kul hi. Reverend Lang Do Kap. Phathuai lopi kiphat pen gensiatna tawh kibang hi. Alexander Pope. Pawlpi mi khangin thupha i ngah nadingin mite ihmut kalin thu i nget kul hi. J. W. Chung. Pentecost thuphate kimansuah thei a, thumaanna a om kei leh kitansuak thei hi. Samuel Chadwick. Phak natna le tuap natnate natna lian pen hi lo hi. Huatna le kideih lohnate suksia zaw hi. Mother Teresa. Phatna in vangik zansak theihna vangliatna nei hi. Our Daily Bread. Piakkhiatna pen supna hi lo a, hong kibehlap theih nading a mun awng bawlna ahi hi. Anonymous. Phatna cih pen Pasian sepsate pahtawina hi a, biakpiakna cih pen amah kua hiam cih pahtawina hi. Kenneth Hagin Jr. Piakkhiatna hangin a zawng kuamah om lo hi. Anne Frank. Piangthak nuntakna ah Kha Siangtho vangliatna ngah ding sangin siangtho nuntak ding thupi zaw hi. Gary McGee. Pianthakna pen tawmvei sung kikhelna bek hi loin, ni khat khit ni khat Jesu tawh kisut semsemna ahi hi. Billy Graham. Pilna pen nisim i tuah thute zawhzawhna ahi hi. John G. Haddon. Pilna in khutsiampa tanu siavuan suaksak a, inn nasem nu tapa in inn nei-in lokhopa tapa kumpi suak hi. Nelson Mandela. Pilna lei inla degree lei kei in. Reverend Do Suan Mung. Pilna pen thatang mah bang hi a, kilimzat le hat in kilimzat kei le thazawm hi. Derek Bok. Pilna cih pen Pasian lamlahna zui a khentat theihna le sep theihna ahi hi. Reverend Chin Khua Khai. Pilna i ngimna bulpi pen theihna hi loin sepna hi. Herbert Spencer. Pilna pen kilem nading le hauh nading tawh tang hi. Pestalozzi. Pilna sinsin leng i hailam kilang semsem hi. Percy Bysshe Shelley. Pilna tawh khentat inla thuakzawhna tawh sem in. Richelieu. Pilna a zungkha a, a gah khum mahmah hi. William Blake. Pi Tazu ading Paulu kisam a, David ading Jonathan kisam hi. Reverend Hau Lian Kham. Pi Tazu in nai khat sung thu gen zo lo napi-in zan thapai nga beng zo hi. Reverend Hau Lian Kham. Pi Tazu le Paul in a thugen uh a sisan uh tawh kipsak uh hi. Harold Mattingly. PTA kikhop ka sap ciang galkap luite le kumpi nasemten hun lap a, Pasian nasemten lap lah den hi. Siapi Van Ciu. Pualam bek a ente ading na pualam hoihsak inla, sunglam a en Pasian mai-ah na sunglam hoihsak in. Reverend Hau Lian Kham. Puan khat neih sangin laibu khat neih ding thupi zaw hi. Dr. Zawa. Puankhui pan puankhui-in, khedap bawl pan khedap a bawl bangin, tapidawte in lungdamna thu tangko ding ahi hi. Martin Luther. Pumlui an vak loin pumthak an vak leteh mawhna zo niteh. Our Daily Bread. Pumpi sihna in tapidawte buaisak zo lo hi. Thong pan kumpi inn ah lutna, huihpi pan inn sung lutna hi. John Bunyan. Sarah in a pasal Topa ci a, Zomi nupi pawlkhatte in a pasalte ka mihingpa ci hi. Reverend Job Thawng No. Satan in a kawl ngian tawh thu umte hong khemkhem hi. Reverend Job Thawng No. Satan in Lai Siangtho cih bang a um lote khamuanna guksak hi. D.L. Moody. Satan in thuman thutak tawm helin zuau thu gen den hi. D.L. Moody. Satan in leitung khempeuh hong pia ning hong ci zongin leitang themkhat zong nei lo hi. Our Daily Bread. Satan le kha gilote ei phalna mun bekah om thei uh hi. Reverend Khai Khan Suan. Satan nasep lakah a muibun pen in thu umte in lungdamna thu gen loin vaidang a buaipih zawkna ahi hi. C.H. Spurgeon. Sawltak Lai Siangtho a banzom ding hileng Indonesia khanlawhna thu gelh kul ding hi. Billy Graham. Sawlpina a tangtungsak ding pen laihawm ahi hi. Oswald J. Smith. Sawm a khat piakna in hamsiatna pan hong suaktasak a, citpiakna in vantung kongvangte hong honsak hi. Tim Gill. Sep dinga Pasian hong piakna i sep ciangin tua in hong nuamsasak hi. Rick Warren. Sepna le piakkhiatna lo tawh khanlawhna piang thei lo hi. Ken Haza. Sia pawlkhat in sep loh ding teng sem ahih manin lawhcing thei lo uh hi. Our Daily Bread. Siansuahna ngah nadingin dik kisakna ngah i hih manin i siantho ding kisam hi. Del Fashion Field Jr. Siantho lohna le cinatna ki-unau hi. Dr. Pau Cin En. Sianthona om lopi a Pentecost hihna pen zuaupi hi. H. Haggis. Siatna pan a suakta khatin tehci a pan ngam kei leh tua siatna sung a bual lai nopman ahi hi. Reverend Hlah Mint. Sikkang phop ding hun a hoih pen in nitan laitak ahi hi. John F. Kennedy. Sim ding laibu na neih kei leh na puan zuak inla laibu lei-in sim in. Stan Key Jones. Sintawm pilna sangin gelsiamna in muibun zaw hi. Albert Einstein. Singkung a gahphate a awn bangin Kha Siangtho tawh kidimte kiniamkhiat hi. D.L. Moody. Singkung phuk nading nai 6 hun hong kipia leh nai 4 sung hei ka tat masa ding hi. Abraham Lincoln. Singlamteh pana kipan lote Pasian na semkha lo uh hi. Reverend Cin Do Kham. Singlamteh pen i talkaih sangin pualeng noptuam zaw hi. E. Boss. Singlamteh phung pan lampi kipan hi. Our Daily Bread. Sinna tam semsem le i theih loh lam kimu semsem hi. Shelley. Sum in itna a kizopsak kawmin gal zong piangsak hi. Thomas Fuller. Sisan nekna pen mawhna hi a, ahi zong Topa Jesu sisan nekna in hong siangthosak hi. Reverend Khai Khan Suan. Suang tungah na din kawmin sehnel tungah inn lam ken. Reverend Hau Lian Kham. Sum manphatna na theih nop leh sum leitawi-in vak kawikawi dih ve. Franklin. Sisan a kibuak ciangin Pasian heh hi. Ahi zongin Topa Jesu sisan a kibuak ciangin Pasian hehna dam hi. Reverend Khai Khan Suan. Sum na zon theih zahin zong inla, Pasian ading na piak theih zahin pia in. John Wesley. Sum pen a kihtak huai pen makai le sawltak hoih pen ahi hi. P.T. Barnum. Sum pen khut le khe tawh kibang hi. Zang ding maw, mangsak ding. Henry Ford. Sum ka hauh hang ka lungkim theih lohna in hong cinasak hi. John B. Rockefeller. Sum pen to ding hi loin sila ding hi. Billy Graham. Sumbawm mansuah leng ni khat an ka ngawl ding a, khatvei minsia leng khantawnin an ka ngawl ding hi. Oswald J. Smith. Talent pen Pasian hong piak hi, kiniamkhiatpih in. John Wooden. Tamveipi tuk ngei ing, ka tukna ah lumsuak loin thoto in, a tawpna ah ka zo veve hi. Muhammad Ali. Tapa taimang gilkial san ciah a, tanu taimang gilvah san ciah hi. Sia Awn Khan Pau. Tapa taimang pan sila za a nget leh tapa za ngah hi. Reverend Khai Khan Suan. Tapidaw nuntakna cih pen Jesu Khazih le a sepna tungah tawlngak hithiatna hi. Joseph Prince. Tapidaw pawlkhat Kalani le Pentecost kikalah kilehleh hi. Reverend Andrew. Tapidaw tampi in vantung tun sawm napi-in biakinn tung zo lo hi. D.L. Moody. Tapidawte a bei ding na deih leh suaktasak inla, a pun ding na deih leh bawlsia in. India kumpi Nehru. Tapidawte i sih ciangin leitung sangin a nuamzaw munah i kha galkah ding hi. Wernher von Braun. Tapidawte gualzawhna thusim pen kei khial ing cih kituhna ahi hi. Reverend Harry Keogh. Tapidawte kipumkhatna pen singlamteh pan kipan ding hi. Our Daily Bread. Tapidawte nuntakna bulpi in singlamteh ahi hi. John Stott. Tapidawte khuavak banga tang ding bek hi loin mei bangin a kuang dingte ihi hi. Reverend Sian Cin Thang. Tapidawte nuntakna pen thu um lote Lai Siangtho bu hi. D.L. Moody. Tapidawte vaipuak in pawlpi ading sem loin pawlpi tawh kikopin Khazih ading i sep ding ahi hi. Joseph Ford Newton. Tapidawte in Satan lo ngal gal kinei lo hi. Reverend Cin Khua Khai. Tapidawte in ze-etna pen gul bangin mu loin apple bangin i muh manin ze-etna sungah kia zelzel hi hang. Billy Sunday. Tate biakinn a tunpih nu pen sangmang thupi pen hi. Reverend Miu Chit. Teel ding khatpeuh Pasian a teelsakte Pasian in a hoih pen pia hi. Reverend Do Suan Mung. Telescope tawh hell sung en inla, tua ciang vantung gam en in. Charles Finney. Tem hanga liamma sangin lei hanga liamma suksia zaw hi. Pythagoras. Thautang khat in mi khat sisak a, kammal khat in a tulin sisak thei hi. Kawlgam kumpi U Nu. Thauvui thautang tawi galkap 1000 sangin John Knox thunget kihta zaw ing. England kumpinu. Thawhkik vangliatna ngah nadingin na khempeuh sup ngam kul hi. Reverend Khai Khan Suan. Theihna in hong keusakin, kha in hong nelsak a, theihna le kha a kikawm ciangin nuntakna piang hi. Our Daily Bread. Thu a kineisak luate tate migina tam kei. Thomas Arnold. Thu i nget loh ciangin Satan gamtang thei lo hi. John Wesley. Thu a kingetna peuhah khanlawhna om ding hi. Reverend Yonggi Cho. Thu a ngen den nupinu tawi a ta Satan in ban zo lo hi. D.L. Moody. Thu i nget ciangin i thudon loh khat pen mawhna pulakna hi. Kimball. Thu i nget ma-in kilem masak ding kisam hi. Kilemna a om kei leh nget loh phot hoih zaw ding hi. Reverend Hau Lian Kham. Thu ka nget ciangin Pasian a hopih ka hi a, Lai Siangtho ka sim ciangin Pasian in kei hong hopih ahi hi. D.L. Moody. Thu kigen ngai khin lopi a dawnna in haina le maizumna hi. Solomon. Thu na ngaih teng ciahpih in, na tutna ah nusia ken. Alun Dives. Thu um pawlkhat in kamsanna nei a, ahi zong kamsang hi lo hi. Neville Charles. Thu umten Pasian a it zahzah un a kha uh cidam hi. C.S. Lewis. Thuakzawhna le hanciamna in mualsang tampi kantan zo hi. Mahatma Gandhi. Thuhilh minthang sangin thungen hi nuam zaw ing. D.L. Moody. Thukhun tam semsem le kipalsat semsem hi. Havelock Ellis. Thuhilh minthang suah ding thu ngen ngei keng. Khamangthang a manpa suah ding thu ngen bek ing. Billy Graham. Thusin theihna peuhpeuh pan thu ka sin a, ka sin peuhpeuh a kizat theih dongin ka hanciam hi. Thomas Edison. Thuneiten thau tawh mi that thei a, pastorte le phongziten a lei uh tawh mi that thei uh hi. German mipil khat. Thuhilhna in na tampi khel zo a, hanthotna in na khempeuh khel thei hi. Johann Goethe. Thumgawm Pasian kan na sawm leh na hailawh ding a, nial na sawm leh na sihlawh ding hi. Our Daily Bread. Thunget hun sangin nasep hun tamsak zaw kei in. Our Daily Bread. Thuneu penah zong kidawm in, teembawpite awngvang neu cik khat hangin tumcip thei hi. Benjamin Franklin. Thukhun le thukhamte bei thei a, laibu pen bei thei lo hi. Boer. Thuman bekbek pulak lecin pawlkhat lungkim ding a, a tamzaw in lamdang sa ding uh hi. Mark Twain. Thuman diktatna in gam ki-ukna hoih pen hi. Benjamin Franklin. Thuman lo tawh ulian ka sep sangin thuman tawh bangmah lo ut zaw ing. Dr. Bob Jones. Thunget hun neih loh sangin an ngawl nuam zaw ing. Billy Graham. Thuman mite Pasian nasemte lakah a manpha pente ahi hi. Alexander Pope. Thumanna le muanhuaina in kipawlna lenkip hi. Donald Phillips. Thuman na gen leh hong kilang pan ding hi. Khat veivei a guallel na bang kha zongin na gualzo teitei ding hi. Mark Twain. Thuman na gen leh na lawmte nangawn in hong taisan ding hi. Mahatma Gandhi. Thuman thutak a tawn lo khat a khialhna i lah ngam kei leh thuman thutak sangin mi khat a gumzaw i hi hi. Reverend Tuan Suan Dal. Thumanna hangin Mi muanna i ngah banah ei le ei kimuanna zong hong neisak hi. Martin Luther. Thumaanna pen i neihsa lakah a manpha pen ahih manin kepsiam ni. Mark Twain. Thumaante nungdal pen Pasian hi a, a nuntakna uh a hoih pen dingin heisak den hi. Billy Graham. Thuneuno khat nangawnah a diktat Pasian nasempa hong kicih ding mah ut pen ing. Billy Graham. Thunget ding lungsim a bei laitak le Pasian in hong ompih kei i cih laitak pen thunget ding a hoih pen hun ahi hi. R.A. Torrey. Thungetna pen i sunga kha tehna ahi hi. Andrew Murray. Thunget pen tuni-a i sep ding a thupi pen hisak ni. Paul E. Bilhilna. Thunget pen ka nasep taktak hizaw ai ve. William Carey. Thungetna pen mihingte a dingin lum, Pasian a dingin lungdamna, Satan a dingin ciangduai ahi hi. Billy Graham. Thungetna pen Pasian hong kamciam thuphate ngah nading tawhtang ahi hi. Robert Segmiga. Thungetna pen pawlpi sumgum manpha pen ahi hi. John Wesley. Thu theihna manlanga pilna zekai hi. Lord Alfred Tennyson. Thupha nak na theih leh gang semsem dinga, na theih kei leh kang semsem ding hi. Reverend Job Thawng No. Thupha ngah nop mana Pasian na a kisem hi lo a, ei singlamteh pua in Jesu nung a kizui hizaw hi. Dr. Yong San Kim. Thupiak cih pen Jesu dan hi lo a, galkapte dan ahi hi. Reverend Hau Lian Kham. Thuthuk ngaihsutna pen lungduaina le kizawhna cih kammal nih tawh tawp hi. Epictetus. Toktolte zong lungkia loin hanciamna tawh tembaw tungah kahto uh hi. Charles H. Spurgeon. Topa a itte mi hampha hi a, a phatdente mi gualzote ahi hi. Reverend Suak Za Go. Topa aksi muh ding hoih a, a mai muh ding thupizaw hi. D.L. Moody. Topa aw, hih sangin a niamzaw ah hong khiasuk inla, hong kuai kawi lai in. Evan Robert. Topa aw, kei lunggulh pen sum le pai hi kei, nangmah ngiat hi. George Whitefield. Topa aw, Scotland gam hong pia in, nong piak kei ding leh ka nuntakna hong la zaw in. John Knox. Topa aw, tua kipan nang na sem ding ka hih manin kei vai khempeuh nang hong sepsak in. John R. Rice. Topa deihna zuihna pen i nopsakna ahi hi. Dante Alighieri. Topa hong lapsang ding na ut leh hong lapsang theih nading munah om in. Reverend Hau Lian Kham. Topa ka zahtak laiteng hau ning. Bill Gates. Topa hong makaih zia ka tel loh hangin hong makaihpa bel tel mahmah ing. Martin Luther. Topa kammal na zak ciang sepzia ding buai ken, ama sep ding ahi hi. Reverend Dam Suan Mung. Topa sung hauhna pen neih le lam hauhna sangin hoihzaw hi. Our Daily Bread. Topa tung pan na lianpi lamen inla, ama ading na lianpi sep sawm in. William Carey. Topa tungah na lungtang na hon leh khamangthang hong musak ding hi. Our Daily Bread. Topa Jesu in mawhna deih lo napi-in mawhneite nolh lo hi. Alexander the Great. Topa Jesu hangin mi manpha khat hong suaksak hi. John Wesley. Topa Jesu in tuni bulphuh a, Satan in zingciang bulphuh hi. Billy Graham. Topa Jesu in nungzuite thunget zia ding hilh a, thuhilh zia ding hilh lo hi. D.L. Moody. Topa Jesu it taktak ning i cih leh a thu mang a sep ding ahi hi. Oswald Chambers. Tuhun Zomite kum zalom 21 ah nungta napi in i lungsimte kum zalom 16 hunah om lai hi. Rev. J.M. Pau Pu. Tuhun Pasian nasem tampi in sum tamna mun delh kawikawi hi. Ralph McKhane. Tuhunte thugen siam kitam mahmah, a nuntakpih kitawm hi. Rev. J.M. Pau Pu. Tuikhuk sunga tui a kancip masiah tuikhuk manphatna kuaman phawk lo hi. Thomas Fuller. Tuni Topa na teel pen tawntung a ding a teel na hi hi. Our Daily Bread. Tumging music om kei leh nuntaknate siatna vive hi ding hi. Friedrich Nietzsche. Tuni ka nasep tam lua ahih manin nai 3 sung bek thu ka ngen hi. Martin Luther. Tuni pen kham lukhu ka khuk ni, ka lunggulh tawntung ka Pasian kiang ka tun ni hi. D.L. Moody. Tuni a sep ding zingciang ci a, a zingciang a zah nih na zawh kei leh ni khat a sum na hi hi. Bishop Felix Lian Khen Thang. Tupna le ngimna nei lote nungta napi in a si tawh kibang hi. Helen Keller. Ui na kipehsak sangin a pai nading awnzaw in. Abraham Lincoln. Upna a kipat ciangin lungkhamna bei a, upna a bei ciangin lungkhamna kipan pah hi. George Muller. Upna cih pen bang cih ding cih theih loh laitak nangawnin Pasian in hih thei cih up ngamna ahi hi. Rev. Dam Suan Mung. Upna in sep ding khatpeuh nei hamtang hi. Billy Sunday. Upna om leh itna om, itna om leh nopna om, nopna om leh Pasian om, Pasian om leh kisap om lo. Leo Tolstoy. Upna pen nuntak sung lungdamna hi a, sih khit ciang tawldamna hi. D.L. Moody. Upna tawh na kipat leh a lang a zo khin hi teh. John Keats. Upna tawh a kipan ngamte mabanah Topan ma pang hi. Rev. Yonggi Cho. Upna tawh na kalsuan kei leh na tungah na lamdang piang ngei lo ding hi. John Robert. Ukna nei lote sangin tupna nei lote lawhsam zaw hi. Billy Sunday. Ut ciang le kisap ciang beka thunget ding hi loin a tawntungin thu i nget ding ahi hi. Rev. Dam Suan Mung. Vangam na muh nop leh ko innkuan hong en un. Billy Graham. Vang nei lopi-a nuntak sangin vang nei taka sih hoihzaw hi. Cornelius Tacitus. Vantung ka tun ciang khuata mi pilna nei lo khat bang hang hizahin zang na hiam ci ning. Billy Graham. Vasaten singgah a limci tata a nek bangin migiloten midikte langpan uh hi. Lord Bacon. Vok pen a tuk phazah tawh a man ding kiseh a, mihing pen a kizat theihna tawh kiseh hi. Rev. Kam Khua Thang. Zawnna gal lian pen in piakkhiatna hi. Rev. Khai Khan Suan. Zatep nawn lo dingin kei mahmah in ka khensat hi. David Eisenhower. Zatui zahaten hong noptuamsak a, hong damsak pen Pasian ahi hi. Dr. Daniel S. Gorduch. Jesu in itna tawh gam phut a, tuni dong ama ading mi tul tampi si ngam uh hi. Napoleon. Jesu lo tawh vantung tun ding sangin Khazih tawh leitungah gim thuak nuamzaw ing. Sadhu Sundar Singh. Jesu min tawh thupha sang dingin i kiphal bangin haksatna thuak dingin zong kiphal ding hi hang. Reverend Chin Do Kham. Jesu nungzui dingin khentat khin ing, cikmahin nungkik nawn kei ning. Martin Luther. Jesu pen pakta ing, ahi zong tapidawte pakta keng, amau Jesu sun lo lua uh hi. Mahatma Gandhi. Jesu sihna pan thokik cih na theih ma-in nial thei kha mah niteh. Gilbert West. Jesu tawh hi peuh leng hell gam zong vantung gam bang ding hi. Billy Graham. Jesu tawh khut i kilet khit teh khah nawn loin letsuak ding ahi hi. Reverend Chin Khua Khai. Jesu thawhkikna pen a kiphuak tawm hi lo, a piang taktak ahihna tehci tampi om a, nial zawh ding hi lo hi. John Copeland. Jesu thokik takpi ahihna leitung tangthu tampi ten khotak hong lak hi. Simon Greenleaf. Zingsang khat ka thawh hak khak manin khua kua ka tan hi. Pu Hau Cin Khup. Zipil a nei pasalte lawhcing hamtang hi. Napoleon. Zingsang a tawm pen nai 2 sung thu ka nget loh ciangin Satan in sun tawntung hong nawngkaisak hi. Martin Luther. Zingsang tungin Pasian kiangah i ki-ap kei leh sun hun ciang siatna i do zo kei ding hi. Edwin Louis Cole. Zingsang tungin Pasian tawh a kizom loten sun tawntung nuamsa thei lo uh hi. John Bunyan. Zogam pan a kiphuak late tungtawnin khanlawhna le thangahna piang hi. Reverend David Lah. Zomi makaiten thuman nuntakpih ding kipantah loin thuman ding bek kipantah kha hi. Bishop Felix Lian Khen Thang. Zomi numeiten gimnam khat tuibuk khaini nei uh hi. Sia David Lah. Zomite aw, Yangon ah lengla om se dah un, inntek om lel un. I si i nai tawh i hut khuapi hi. Pu Vum Khua Hau. Zomite biakna sungah i kipumkhat theih lohna pen tanau lungsim i neih luatna hang hi. Zomi biakna makai khat. Zomi bulphuh vaphual lim maw, vaphual lungtang? Reverend Chin Do Kham. Zomite hong lamto ding Pasian lo a dang om lo hi. Reverend Gin Khan Khual. Zomite i kipumkhat theih loh zia pen taksih khing lom theih loh tawh kibang hi. Reverend Pum Za Thang. Zomite pen dahpih lam kisiam napi-in lungdampih lam kisiam nai lo hi. Reverend Chin Do Kham. Zomite pen khaici hoih nam i hih manin lei hoihna ah i om ding kisam hi. Reverend Kam Khua Thang. Zomite sungah khanlawhna le lai etteh hong lutkhawm hi. Siapi Suan Khan Mang. Zomiten gal nam thum kinei hi. Zu, zahmawh le zuau thu. Reverend Pum Za Thang. Zomiten guitar khat om peuh leh pawlpi phut ngam lel uh hi. Reverend Miu Chit. Zomiten i tu i tate kua tawh kikhawl a, koi tengah bang hih cih thei lo i hih manin tampi kisia hi. Dr. Goih Khan Nuam. Zomiten ngaihsut loh ding teng i ngaihsutsut manin a zekai hi hang. Lengtong Kam Khen. Zudawnte gam makai dingin kilawm lo hi. William Howard Taft. Zuau phuak nuam hi leng hau kha mah ning, ahi zong zuau tawh hauh ding ngaihsun zo keng. Pa Thang Za Sing. Zuau thu tawh gualzawh sangin thuman tawh guallelh manpha zaw hi. Martin Luther King. Jesu bek. Sihna a zo Jesu bek. Johan a lian 19 a neu 20. A galte a gum Jesu bek. Rom a lian 5 a neu 10. Buan tawh cina a damsak Jesu. Johan a lian 9 a neu 11. Suakphet kumpi banga kibia Jesu. Mate a lian 2 a neu 10 pan 11. A bawlsa mite mawhna hanga si Jesu. Johan a lian 11 a neu 50 pan 51. A Pa thu a manna tawh a nuntakna hong pia Jesu. Philippi a lian 2 a neu 8. Mawhna nei lo ahih manin a kiman thei lo Jesu. Luka a lian 4 a neu 29 pan 30. Singlamteh tunga kithat lakah a khe kikuaitan lo Jesu. Johan a lian 19 a neu 33. A galte do le zo ding hi napi-in a do lo Jesu bek. Johan a lian 18 a neu 6. Mate a lian 26 a neu 53. Vangliatna khempeuh nei napi-in a niam pen tawh nungta. Philippi a lian 2 a neu 6 pan 7. Mihing mawhna hanga Pasian hehna a damsak Jesu. Hebru a lian 9 a neu 23 pan 27. Mawhna nei lo napi-in mawhneite tang a hong si Jesu. Korin nihna a lian 5 a neu 21. Mipi in mawhsakin kawk napi-in a phun vet lo Jesu. Mate a lian 27 a neu 12 pan 14. A sihna hangin sun laitak khua a mialsak Jesu. Marku a lian 15 a neu 33. Pawi sim ding sang natveh ding a teelzaw Jesu. Johan a lian 5 a neu 8. Suakphet kumpi khat gal in a nei Jesu. Mate a lian 2 a neu 3 pan 23. A thatte a dingin thu a ngetsak Jesu. Luka a lian 23 a neu 34. Tui tungah lam a pai thei Jesu. Marku a lian 6 a neu 48 pan 50. Sihna zo a thokik Jesu bek. Johan a lian 19 a neu 30. Minam zui-a paunakte. A gen a baihte a sep haksa thei. Piantit. A gual nuam theiten pawlhau. Mikang. A hauh nadingin phawng, a zawn nadingin khim. Zomi. A hoih lo lam ngaihsunten a nuih ding mangngilh, a hoih lam a ngaihsunten a mangngilh nangin nui. Mikang. A hun nai lopi-in singgah i duh leh kha thei. Philip. A kamtamte na tawm bek a semte. Mikang. A khial ngei loten a hoih zong bawl ngei lo. Japan. A kingai khempeuh kiteng lo a, a kiteng khempeuh a kingai hi khin lo. Kawl. A lol vasa in lungno man hi. Mikang. A lungkim thei lo ngaihsutna neite a zawng pente. Japan. A lutang na khoih nop leh a khe lawng masa in. Sinhalese. A maitai thei loten van zuak kei hen. Sen. A melhoih numeiten pasal melsia ngah thei. Italy. A meidawi lungsim in nungak hoih ngah zo lo. Mikang. A ngak zote a ding na khempeuh hong pai. Mikang. A suak tung uino in sahang kihta lo. Korea. A tang khempeuh kham hi lo. Mikang. A thadahte lungsim, dawite nasepna phualpi. Mikang. A tungtham tuuno, a sungtawng ngia. Hawaiian. A ut peuh a pauten a zak nop loh tata zah. Mikang. A inn mai tek siang le khuasung siangtho. Polish. Akta mangkuan kitutu, akpi nawihawm. Zomi. Ama hoihna bek a gen numei um kei in. Russia. Bawldam kik sangin kidalkholh hoihzaw. Mikang. Belhawm gin ngaih phadeuh. Mikang. Biakinn kikhawm khempeuh mi siangtho hi lo. Mikang. Bangmah thei lo a, a theih loh lam a thei lote mihai hi. Taisan in, bangmah thei lo a, a theih loh lam a theite midik hi. Makaih in, thei a, a theih lam a thei lote a ihmu hi. Phong in, thei a, a theih lam a theite mipil hi. Zui in. Arabia. Bui phak kuana tawp, buipi leikei zong lungngai. Zomi. Ciahkuan bal em, deklam tum zong galsuak. Zomi. Cimnuai-a sa kibah, gel tui-ah kithuk. Zomi. Damdama pai ding kihta ken, din dide kihta zaw in. Sen. En lopi in dawn ken, sim lopi in min thuh ken. Portugal. Galdo ding le kiten ding mi hanthawn ken. Spain. Galhiam pen a neipa adingin zong gal hi veve. Turkish. Gallu kihta, gallu tuak. Gilpi le sakhau. Zomi. Gipzong le khuaizong kituak. Hausa sial meilet. Zomi. Gualzawh ding sang min manpha hih ding hanciam in. Germany. Guta nih a kitot ciang lo khopan a bawng ngah kik. France. Hanciam tak sepna in zawhna hong ngahsak. Latin. Hansanna pen lametna gah hi. Philippines. Hausa ziakin kuang zawn ban. Zomi. Hakai pahtak lungheng, hawmthem nungta nebum si. Zomi. Hawlsuaksa in pummai kihta lo. Zomi. Hong kilungdampih le lungdamna khang, hong kidahpih le dahna kiam. Mikang. Hong kingen lopi in ngaihsutna hoih pia kei in. Spain. Huih sungah taih inn lam. Kawl. Humpinelkai ihmu phawng kei in. Mikang. Humpinelkai zong tho peh ding patau veve. German. Huih le tuihual in mihingte ngak lo. Mikang. Hun hoih pen nih vei kingah lo. Italy. Hun mawk beisak pen ei le ei kisuamna. Estonia. Hun mawk bei pammaih a sate mipil. Dante. I cih theih cianga i lawm pen galte nih tawh kikim. Mikang. I gal lian pen natna hi lo, lungkiatna le khasiatna. Mikang. I sap huna hong huhte lawm taktak. Mikang. I lunggulh taktak nak le a piang lah om lo. Mikang. I sawm taktak nak le a lampi ding om. Mikang. Ip hawm guak kitung thei lo. Mikang. Inn gua hah lo, gam gua hah. Khaikha a gui-ah gah. Zomi. Itna lungsim no suak den. German. Kampau hangin pumpi in siatna thuak. Malay. Kampau in ngun hi a, daih didena in kham hi. Mikang. Kamzol le awnem in lungtang khauhte zo mikang. Kamsiam sial lei sang kamsia sial lei loh Zomi. Kawzawng naipuan tenteng Zomi. Khausau lua kikai awk Zomi. Kawlmang thu akpin phiatnelh Zomi. Khanghamten sihna zuan, sihna in khangnote zuan mikang. Khangno lai thadahte khanghamte khutdawh ngen mikang. Khangual bawlin kimang lo, ei bawlin kimang Zomi. Khat lah ka tem, khat lah ka pai Zomi. Khuado ni zingsangin zi zong ken Zomi. Khantawn nopsak baih lo, khantawn gentheih baih lo Irish. Khatvei pai khialh sangin nihvei dot hoihzaw German. Khuai banga nasep hahkat zi neipa mi lungdam German. Kikhalhna, mihing manphatna. Kikhalh, khangto, Kawl. Kipilsak luatna in hansanna piangsak tuan lo. Sizat. Kipuahphat ding pen cikmah hunin zekai ngei lo. Mikang. Kipumkhatna in thahatna hi. Mikang. Kisap huna hong panpih pen lawm taktak. Mikang. Kum 1 ding na gel leh buh cing. Kum 10 ding na gel leh singno cing. Kum 100 ding na gel leh naupang panta in. Sen. Lai a thupisakte khangto, a thupisak lote maimang. Kawl. Laigelh siam suah ding sang, mi mawh zon baihzaw. Hebia. Lamnai tawn nuam kum 9 a tung lo. Zomi. Lei le ha zong kipet, makthak si le zingguah zu. Zomi. Leiba le sakha nuainung, meima lo ah tho tu lo. Zomi. Lusel leng tawdawk, tawsel leng ludawk. Zomi. Lawhsapna pen lawhcinna i kal masa. Mikang. Leizah a gukhauh dang om lo. Mikang. Ling in hong sut loin lingpak kilo thei lo. Mikang. Lawm hoih taktak kamsiat hun ciang kimu. Roman. Lei pen namsau sangin lauhuai zaw. Japan. Mai a nawt zo lote nungkin ni loh. German. Matut kuan le galphawn kuan. Zomi. Meigong lung le sa zanta. Zomi. Mawhna pulak pen a langsian suahsa suak. Mikang. Melhoihna in tehhoih nei a, gahkha zong nei hi. Mikang. Mi hong dot lohpi in thu va hilh ken. German. Mi khat bek theih kua man thei lo, nih in thei le mi khempeuh in thei. Sweden. Mi khat in a lungsim a uk zawh leh galte zo khin bang. Taliban. Mi na hawmthawh leh a khedap ah na khe thun in. India. Mi khempeuh na khat a bawl khit ciang pil pan. German. Mi thupiten nu thupi nei ciat hi. Mikang. Mihaite a sum tawh sawt omkhawm thei lo. Mikang. Mihingten a lawhcingte pahtawi, Pasian in a citakte pahtawi. Mikang. Mihing sita le pilna si ngei lo. Greek. Mihoihte zong si, a min uh si ngei lo. Mikang. Mittawte lakah mitlang khat neipa kumpi. Mikang. Mualkhawl masa kizahtak, nek loh buan lawh. Zomi. Mihing le papo muizang lua kipeisat Zomi. Music in lungsim tamzante damsakna zatui Mikang. Music pen mi khempeuh theih kampau Mikang. Muvanlai teek le vasano khat khangmoina kikim Greek. Na heh laitak laikhak gelh ken Sen. Na khatpeuh a laklawhpi in sem ken Mikang. Na kisap lei inla na deih lei ken Mikang. Na lei tawh na ngawng tan ken Mikang. Na lungdamna mangngilh ngei ken Mikang. Na kikholhpih tawh a kibang hi teh Bosnia. Na kuankhiat man na ciah nading van kholin Bosnia. Na zi ding na mit tawh en kenla na bil tawh teel in Russia. Na lawmpa a khialh leh zong it veve in Italy. Na lawmpa lungsim na theihnop leh a si kineih lecin Jamaica. Na lungsim uk in, na lungsim ki-uksak ken Japan. Na mang a tangtun ding na deih leh khang lo in Yiddish. Na utna ah om kenla a kilawm munah om in Kawl. Na vengte le na lawmte dai suksiatsak ken German. Na hoih sem inla kuamah thudon se ken Spanish. Nasep khatpeuh a kipat leh a lang zawhsa hi pah hi Mikang. Naupangte sang masa pen nute pheitung Mikang. Na sup ngam zah bek leitawi pia in Mikang. Nawhtat luatna in siatna lianpi piangsak thei Mikang. Nga hapaksa tum kik lo, numei in zawhlah nei lo Zomi. Naupang thu le hausa thu, namtom hauhte tuita khan Zomi. Ngabeng tawh kiveng ngabeng, sabeng tawh kiveng sabeng Zomi. Ngasa hingten tui luangsuk tophut Hebia. Nihvei muhna sangin khatvei muhna thupi zaw Sweden. Nitumna bek na et leh nisuahna lam mu kei niteh Greek. Nu le pa khetui malkhat taten khang khat khom Kawl. Nu le pa tung lungdamna taten a khan in loh zo lo Kawl. Nisat laitak buhpho, khatan laitak khaukhek Kawl. Nu le pa thumang a nahlawh pek Zomi. Numei gilkial belkek, pasal gilkial loma kek Zomi. Numei in a ma khuat, sumkuang in a li khuat Zomi. Numei khua le sakhi khua Zomi. Numei cih pen a panpih a huh cihna Hebia. Numei khat samzang tawh saipi kiman zo Sente. Numei le nai khat veivei man hi German. Numei nih omna a zawh ngeu dangtakin si Roman. Numei in a ngaih sangin a it tawh kiteng le hoihzaw Arab. Numei 12 sangin pasal khat uk hakzaw Hebia. Numei 10 kithutuah ding sang nai 100 taih baihzaw Polish. Numei meikhanga veihteh, meisaka kiciam Zomi. Nupa kilungtuak khuakhat in zo lo Zomi. Numeite a ngaihsut masak uh hoih, a nihna lauhuai Sente. Pa that tokhom guan, phulum phulnang leikhan petlet Zomi. Pasan sial nek, pute le lamsak kineh ngam lo Zomi. Pasal bengong le zi mittawte innkuan nuam pen piantit. Pasta tan khat sangin nu tika khat manphazaw. Spain. Phatgenna in lawm neisak, thuman genna'n gal neisak. Mikang. Phim tawh keikalh bang sum haksa, zat ciang sehnel tunga tuisun bang. Japan. Piakkhiatna in sumbawm thepsak ngei lo. Spanish. Pilna khempeuh sangin ah kisin kim thei lo. Hawaiian. Pilna pen a zungkha in a gahkhum. Spanish. Pilna pen galte tung pan zong sin ding. Latin. Pilna sangin lungnopna hoihzaw. Mikang. Rome ah na om leh Rome-te bangin ta in. Mikang. Rome khua ni khat sung a kilam hi lo. Mikang. Sahang in a gial zahtak, sana in sa damlawh. Zomi. Saipi amah guakin lian thei lo. Zomi. Sakhi a pi san a no san, sakhi that lo ngaltang tum. Zomi. Sakhi in a tat nading kuam kua khual. Zomi. Saipi patau uiphukin tuan pai. Hindu. Samkang pen pilna lahna hi lo, kum lahna. Greek. Siaten kongkhak honsak, nang na lut ding ahi hi. Sen. Satpiang in pumpi siangsak, khitui in lungtang sawp siang thei. Jews. Sagih vei na tuk leh giat vei tho in. Mikang. Sepkhiatna pen kampau sangin gin ngaihzaw. Mikang. Siamna pen thahatna sangin hatzaw. Mikang. Siatna na pelh leh aman zong hong pelh ding. Mikang. Sialvom le sialvom kingai. Sial in siksik le neknek thuah. Zomi. Siampipa puantualpi sangin nute nikmongte manphazaw. Spain. Siatna in hong paisan kei leh nang paisan in. Bosnian. Simbeng zong kim citciat tangzang kiguang. Zomi. Simsing pakzel, zosing pakzel. Zomi. Sing om lohna ah gua kizang, sum unau pata om lo. Zomi. Singtung vatuang bang, suangpi suangneu in thek. Zomi. Sing zong a pak khempeuh gah kim lo. Zomi. Sing gah na nek ciangin a suanpa phawk in. Vietnam. Singkung a mam luate kah hak. Danish. Singkung liante a gah sangin a teh phazaw. German. Singlamteh thuak lopi'n kham lukhu kikhu thei lo. Mikang. Suang manphate leidaina ah om lo. Mikang. Sup ding a om nawn loh ciang bangmah lau kul lo. Mikang. Sum sangin hun manphazaw. Japan. Sum tam peuh leh thu kizo lel. Kawl. Sung zawng mak in huh, mak zawng sung in huh. Zomi. Tagah nawi muh, thallam cilsiat eima tungtu. Zomi. Tai 1000 pai nading kal khat tawh kipan. Sen. Thadahte le khutdawh ngente ki-unau. Mikang. Thuakna lo tawh bangmah kingah lo. Mikang. Thukhun tam semsem, kipalsat semsem. Mikang. Thuman gen inla tam pau ken. Mikang. Thambel khat le khat kisukha leh a nihin kitam. Rome. Thu tampi na theihnop leh tampi kan in. Greek. Thuman a genpa mite galsuak. India. Thuman gen a zate ading hoih, ama ading lauhuai. German. Thuman khempeuh hoih khin lo. French. Thuman pen kiselcip zo lo. Kawl. Tuikulh hangin sing nungta, sing hangin tuikulh kho. Kawl. Thupha mualkua kal lo, thusia mualkua kal. Zomi. Tu nai lo a khekhuang, man nai lo a tulsui. Zomi. Tuibuasa kiluak kik thei lo, uipi le saguh bawk. Zomi. Tomkha sung lungduaina in, niza buaina panhu. Sen. Tuimal taktak tampi in tui khangsak zo. Tamil. Tuni na zawh theih ding zingciang khinto ken. Mikang. Um gong tawng, bel gong tawng lo. Zomi. Uitui buak suah bang, vainung guahsia in lap. Zomi. Va-ak utong kineih, vaphual tangsa va-ak suak. Zomi. Va-ak cingkam sakhau sungah kipua lo. Zomi. Zawng in a khawn mu lo, a lawmte khawn ko. Zomi. Zawngha thei lo, zawngha hilh, zawl lui le lam lui. Zomi. Zingsang lol lo, zingsang lol lo, zumei tuan lo ten khan gual ban lo. Zomi. Zu in a nai kap, sa in a lam tawn, zuau in a khap tawn. Zomi. Zi hoih in pasal hoih piangsak thei. Mikang. Zi pen a pasal kisilna sat piang. French. Zomite minsel zaminte. PhD Vumsawn Suangdaw, Vuandok L Ginzacin Kaptel, Buchoh Tuangzakhai Khuasak, Siapi Pi Ginkhuathang Thalmual, Innpipa Pu Haucinkhup Tonzang, Menzi Thawngcinthang Saizang, Siavuan Hauzacinpau Ngennung, Pinyak HL Nengkhenthang Saizang, Khanlawhpu Hauliankham Ngennung, Bishop Felix Liankhenthang Gamngai, Captain Mangtungnung Muizawl, Colonel Khenzamung Muizawl, Sangmang ST Haugo Ngennung, Kamphen Liankham Buanman, Sydney Cinsianthang Zampi, Laipian Pau Cinhau Lailui. Lungdam kohna tuamtuam. Ahi hangin kei ka hih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding hi. Ka ciamsa ka tangtungsak ding hi. Johan a lian 2 a neu 9. Amauten inn lam ding uh a, a sungah teng ding uh hi. Amauten lenggui lo bawl ding uh a, a gah ne ding uh hi. Isaiah 65 a neu 21. Biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi. Late a lian 50 a neu 23. En in, Pasian in keima kihotkhiatna ahi hi. Amah ka muang dinga ka lau kei ding hi. Isaiah a lian 12 a neu 2. En un, a honkhia zo lo dingin Topa a ban tom lo a, khua a za thei lo dingin a bil ngong lo hi. Isaiah lian 59 a neu 1. Galdo nadingin sakolte a baihsan kikoih hi. Ahi zongin galzawhna pen Topa hang hizaw hi. Paunak a lian 21 a neu 31. Hih in ka om tawntung nading mun ahi hi. Deih ka hih manin hih munah ka teng ding hi. Late lian 132, a neu 14. Inn lam unla a sungah teng un. Huan bawl unla a sungah na cinte uh ne un. Jeremiah a lian 29, a neu 5. Inn le neihsate pen pate tung pan a kiluah hi a, zipil ahih leh Topa bekin hong pia thei hi. Paunak a lian 19, a neu 14. Inn thak lam khinin a ap nai lo kua om na hi uh hiam? Midang khat in a inn ap kha ding ahih manin a innah ciah kik hen. Thuhilhkikna a lian 20, a neu 5. Ka cihmawh ciangin Topa tungah ka kiko a, aman hong dawng hi. Late nambat 120, tang 1-na. Ka hehpihna thupha in nang a dingin kicing hi. Ka vangliatna in thanemna ah a kicing hi. Korin nihna a lian 12, a neu 9. Ka lungsim le ka pumpi zawngkhal kha ding a, ahi hangin Pasian in ka lungsim hatna le keima a hi tawntung hi. Late nambat 73, tang 26-na. Kei tunga ama thupha tampite Topa tungah bangci thuk ding ka hi hiam? Late nambat 116, tang 12-na. Keimah in mual tunglam ka ento hi. Keimah huhna koi pan hong pai ding ahi hiam? Late nambat 121, tang 1. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Late nambat 100, tang 4-na. Na khempeuh ah hong hehpihna phat un. Bang hang hiam cih leh note in tua bang na bawl nadingun Jesu Khazih hangah Pasian deihna ahi hi. Thessalonika masa lian 5, a neu 18. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in. Paunak a lian 3, a neu 5 pan 6. Pasian in amaute nakpi takin lungdamsak ahih manin, amaute in tua ni-in biakna lian tampi pia in lungdam uh hi. Nehemiah a lian 12, a neu 43. Pasian in eite lamsangah a om leh kua in eite langkhatah pang zo ding hiam? Rom a lian 8, a neu 31. Pasian in note hong kem ahih manin na lunghihmawhna uh khempeuh ama tungah ko un. Peter masa lian 5, a neu 7. Pasian pen eima belh le i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpahpa ahi hi. Late 146, tang 1-na. Tawntung Pasian in nangma omna hi a, nang hong huh dingin tawntung bante om hi. Thuhilhkikna a lian 33, a neu 27. Thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang hi lo, keima kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi. Zekhariah a lian 4, a neu 6. Topa a muang mite pen ling loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi. Late nambat 125, tang 1. Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh nang tungah lungdam kong ko a, pasiante mai-ah nangmah phatna ka sa hi. Late nambat 138, tang 1-na. Topa in inn lam kei leh a lam mite nasepna in a mawkna hi. Topa in khuapi hu kei leh a cingte cinna a mawkna hi. Late nambat 127, tang 1-na. Topa in tu-a kipan a tawntung dongin na pusuahna, na sungtumna ah nang hong kem ding hi. Late nambat 121, tang 8. Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Late nambat 23, tang 1. Topa ka khuavak le ka kihotkhiatna hi. Kua zahtak ding ka hi hiam? Topa pen ka nuntakna adingin mun muanhuai hi. Bang laupih ding ka hi hiam? Late nambat 27 tang 1. Topa ka phat dinga ka lungsim khempeuh tawh a min siangtho ka phat ding hi. Late 103 tang 1na. Topa sungah lungdam tawntungin om un. Khatvei kong gen kik inah lungdam un. Philippi a lian 4 a neu 4. Topa tungah lungdamna ko in, ama min phat un. Ama sepnate mite lakah kitheisak un. Late nambat 105 tang 1na. Topa tungah na vaite ngapin, amah muangin, amah in hong sem ding hi. Late nambat 37 tang 5na. Topa tungah na vangik nga in, amah in nang hong huh ding hi. Amah in thuman mite a kilingsak ngei kei ding hi. Late nambat 55 tang 22.